ufus yettweṭṭif. Aqerru yeɛmer s lhawa dima, lmux ihedder anda yettɣima. Aqerru yeɛmer s lhawa dima. Lferḥ d ameqqran ay yekcem ɣer yal axxam d tirni anda ma tellam. Azul, anṣuf yis-wen ɣer Tirga Ufennan. Tirga Ufennan tuɣal-d ar ɣur-wen deg uṭṭun nniḍen. Nessaram deg waṭas yid-wen ad teqqimem yid-neɣ am yal tikkelt, u ad tḍefrem ama d taggara n tedwilt-nneɣ, ama daxel n tmurt, ama di berra n tmurt. Tarbaɛt n Tirga Ufennan i wass-a nextar i wakken ad ken-nawi ɣer ṣṣenf nniḍen n ccna, ɣer ṣṣenf n cceɛbi. Dɣa, ilmend n wayagi, tadwilt-agi ad tt-nehdu merra i widak i iḥemmlen ccna n cceɛbi. Tirga Ufennan i wass-a textar-awen-d yiwen inebgi i ɣ-d-yusan si Yemma Guraya. Yettwassen s waṭas n tezlatin, labeɛda imi ixuleḍ aṭas n lecyax n cceɛbi. Akka s lferḥ d ameqqran, s leqder ara s-nini azul, anṣuf yis-k Yasin Zwawi ɣer Tirga Ufennan. Anṣuf yis-wen ɣer Tirga Ufennan, akken i d-twalam inebgi-nneɣ i wass-agi, ma teslem i tezlatin-is, a ɣ-d-yecnu timaynutin yakk d teqdimin, waṭas n tmuffirin i yellan i wass-a di tedwilt-nneɣ akked Yasin Zwawi. Azul, anṣuf yis-k ar Tirga Ufennan. Azul, Suhila, azul kra wi ɣ-d-ittwalin lawan-a, ad m-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i tejmilt imi terrim, ɣas akkenni akken kan tura i nebda amecwar, mi awen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt tuklaleḍ-tt, a Yasin, imi di tedwilt n wass-agi, yella ad yili yid-neɣ Yasin Zwawi, ameɛna aṭas n yismawen, aṭas inaẓuren, aṭas n lecyax n cceɛbi ara d-neḥyu ass-a di Tirga Ufennan. Akka, ncallah kan ur ntettu ara walbeɛḍ, xaṭer lfenn-ayi d amecwar, donc nuyem-d sya u sya, wakken i mazal nlemmed, d tayi i ddunit n lfenn. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Azul d aḥmayan i l'orchestre n Tirga Ufennan, mreḥba yes-wen. Akken i d-nniɣ, nessaram deg waṭas yid-wen ara teqqimem yid-neɣ, u ad nesɛeddi lwaḥid taswiɛt igerrzen, labeɛda ass-agi d tadwilt beddemma i widak i iḥemmlen ccna n cceɛbi. Akka Yasin, ahat ma nebder-d Bgayet, ma nebder-d Yemma Guraya, ma nebder-d ccna n cceɛbi, neɣ lmusiqa tanaṣlit, neɣ aẓawan, neɣ l'andalus, ahat ur nezmir ara ad nehder fell-as mebla ma nebda-d di lsas-is deg uɣerbaz n Ṣṣadeq Lebjawi. Akka, d ṣṣeḥ, nekkni mi ara d-nini Bgayet, toujours nettuɣal wid i k-id-yebnan lsas i lfenn n Bgayet, ad irḥem Rebbi Ccix Sadeq, d wid i d-ifkan akk i lfenn di Bgayet. Aṭas yismawen i yellan daɣen deg lfenn, i d-ifkan aṭas i lfenn, kul yiwen s yisem-is. Acnawa, Ccix Sadeq, comme yexdem la base, yeffeɣ, yessufeɣ-itt lmaḥel-nni, bac ad tessufɣeḍ ccna ɣer tmurt n lberrani, donc yeɛteb aṭas, yefka-d yeɛni la base, l'Andalus, yefka-yas-d udem, il était fondateur, donc iḥuder-itt. Voilà, nṭalab-as ṛṛeḥma. Fell-as yeɛfu Ṛebbi. Ahat, Yasin, d aɣerbaz-agi neɣ d Ṣṣadeq Lebjawi, fell-as yeɛfu Ṛebbi, i k-yeǧǧan ad teṭṭfreḍ abrid-agi n cceɛbi, neɣ ala? Tout à fait, parce que mi ara d-ixdem yiwen cceɛbi, cceɛbi, ur nezmir ara ad nebder cceɛbi mebla ma ur truḥeḍ ara ɣer les bases. Xaṭer ccɣel ma d-ini lḥara, mbeɛd ad tebnuḍ lḥara, ilaq ad tebnuḍ lsas. Lsas iṣeḥḥan. Donc, akka. Donc, nekkini, asmi i bdiɣ, ruḥeɣ kecmeɣ ɣer le conservatoire, c'était en 92. Bdiɣ am akka, ttmaqedceɣ di l'Andalus. Ccix-inu, ad t-nsellim fell-as, Mḥemmed Redwan. Ttsellim kra wi llan didi imir n lmaḥel-nni, deg l'école des élèves, kul yiwen s yisem-is, ad nsellim fell-asen. Dinna i d-nelmed ṭubuɛ, amek ara nexdem, amek ara ad yelmed yiwen la base, amek ara ad yessexdem yiwen la voix-ines, amek ara, donc, sin i d-nuyem. Après, mbeɛd sinna, nruḥ daɣen nferfer s leǧnaḥ-nneɣ, cwiya, cwiya. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà. Ass-agi tferfreḍ-d ar Tirga Ufennan, ur d-tusiḍ ara ifassen-ik d ilmawen, tenniḍ-d a Suhila, xtareɣ-awen-d yiwet n tezlit d tarzeft. Akka, xaṭer, justement, xaṭer kunwi, akken mi d-tsawlem, tennim-d ad k-nerr tajmilt, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ulac aɣilif. I kemmi, i TV4, i wid i k-iqeddcen merra deffir lemri, ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Donc, nniɣ-as, ihi nekkini, d acu ara wen-d-rreɣ? Ayen i wen-d-rriɣ d lxir drus, même TV4, xaṭer nɛedda asmi tebda, donc nebda yid-s, tfehmeḍ? Donc, tɛawen-aɣ daɣen. Akken i t-id-neqqar, d axxam-nneɣ merra. D axxam-nneɣ merra, nebda siwlen-aɣ-d, nexdem des soirées-nni n cceɛbi, donc ad sen-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Donc, ilmend wakka, nniɣ-as, alors, ad wen-d-fkeɣ tirzaf, xedmeɣ, yeɛni taɣect d tamaynut. En exclusivité. En exclusivité, aql-i xedmeɣ-tt di studio, mais jamais, yeɛni, yesla-yas yiwen-nneɣ. Donc, ad wen-tt-hduɣ i kunwi, paroles et musique, tayi qqareɣ-as d awal kan, ɣas ma d awal. Xaṭer nekkni, akken imi d-neqqar, mi ara d-yili yiwen, tzemreḍ ad thedreḍ d yiwen wawal, awal-nni izmer ad ijreḥ bnadem. Ɣer-as d awal kan, ɣas ma d awal. Ma ur iɛedda ara deg uɣerbal, donc, ilaq bnadem ad isɛeddi awal-is deg uɣerbal, bac ur ijreḥ ara wabaɛḍ akka. Donc, d aya ara d-nefk amedya, ncallah ad tili di lxaṭer-nwen, d tin ara wen-iɛeǧben. Tanemmirt, Yasin, tizlit d awal kan, i tikkelt tamezwarut ad teslem di Tirga Ufennan, s ṣṣut n Yasin Zwawi. Qqimet yid-neɣ, ad nuɣal ar ɣur-wen. Lukan ya lukan, lukan ya lukan, lukan ya lukan, s wedrim lehdur, tilas awal s lqanun. Anda akken xerben lumuṛ, anda akken xerben lumuṛ, d leɛqel i tt-iferrun. Iwumi cchada n zzur, iwumi leɣrur, iwumi leɣrur. D ccwal kan ay d-rennun. Iwumi leɣrur, d ddnub kan ay d-rennun. D awal kan, ɣas d awal, ma yella ur iɛedda deg uɣerbal, win iḥuza-t yessendef. D awal kan, ɣas d awal, ma yella ur iɛedda deg uɣerbal, win iḥuza-t yessendef. Awal ma yella d yir awal, d yir awal. Yettaǧǧa-d ccwal, yeggar-d lhemm d iɣeblan. Lemtel i ɣ-d-ǧǧan imenza, imenza, yebnan f lsas iṣeḥḥan, yebnan f lsas iṣeḥḥan. nnan awal d lfeṭṭa, d lfeṭṭa. Ma d tasusmi di dehban, ma d tasusmi di dehban. Lemtel i ɣ-d-ǧǧan imenza, imenza, yebnan f lsas iṣeḥḥan, yebnan f lsas iṣeḥḥan. Nnan lemtel d lfeṭṭa, d lfeṭṭa. Ma d tasusmi di dehban, ma d tasusmi di dehban. Awal yesɛan lmeɛna, lmeɛna. Ɣas akken d leɣna, i lebda t-cekkren medden. Awal yesɛan lmeɛna, lmeɛna. Yasin mi ten-inna, i lebda t-cekkren medden. Awal kan, ɣas d awal, ma yella ur iɛedda deg uɣerbal, win iḥuza ad t-yessendef. Awal kan, ɣas d awal, ma yella ur iɛedda deg uɣerbal, win iḥuza ad t-yessendef. Awal ma yella d yir awal, d yir awal, yettaǧǧa-d ccwal, yeggar-d lhemm d ixulaf. Lukan s wedrim lehdur, lehdur, yella ssawal s lqanun, yella ssawal s lqanun. Anda akken xerben lumuṛ, lumuṛ, d leɛqel i tt-iferrun, d leɛqel i tt-iferrun. Lukan s wedrim lehdur, lehdur, yella ssawal s lqanun, yella ssawal s lqanun. Anda akken xerben lumuṛ, lumuṛ, d leɛqel i tt-iferrun, d leɛqel i tt-iferrun. Iwumi cchada n ẓẓur, ẓẓur, iwumi leɣrur, ccwal kan ay d-rennun. Iwumi cchada n ẓẓur, iwumi leɣrur, ccwal kan ay d-rennun. Awal kan, ɣas d awal, ma yella ur iɛedda deg uɣerbal, win iḥuza ad t-yessendef. D awal kan, ɣas d awal, ma yella ur iɛedda deg uɣerbal, win iḥuza ad t-yessendef. Awal ma yella d yir awal, d yir awal, yettaǧǧa-d ccwal, yeggar-d lhemm d iɣulaf. Win akken yeɣleb yiles-is, iles-is, i d-issigerrun d nndama, i s-d-igerrun d nndama. Yeqqen deg awal-is, deg awal-is. Ɣur medden yesɛa lqima, ɣur medden yesɛa lqima. Win yeṭṭfen deg sett-is, deg yiles, is d-igerrun di ndama, is d-igerrun di ndama. Win yeṭṭfen deg awal-is, deg awal-is, ɣur medden yesɛa lqima, ɣur medden yesɛa lqima, ɣur medden yesɛa lqima. Win zeddigit lecɣal-is, lecɣal-is, yeṭṭef deg awal-is, ur ittwargam di ṛṛeḥma. Win akken zeddig lecɣal-is, lecɣal-is, yeṭṭef lqedr-is, ɣur medden yesɛa lqima. D awal kan, ɣas d awal, ma yella ur iɛedda deg uɣerbal, win iḥuza-t yessendef. D awal kan, ɣas d awal, ma yella ur iɛedda deg uɣerbal, win iḥuza-t yessendef. Awal ma yella d yir awal, d yir awal, yettaǧǧa-d ccwal, yeggar-d lhemm d ixulaf. Awal ma yella d yir awal, yettaǧǧa-d ccwal, yeggar-d lhemm d ixulaf. Tanemmirt tameqqrant, Yasin Zwawi, ɣef tezlit-agi d awal kan. Akken tuɣem tanumi dima yid-neɣ, timlilit-nneɣ yid-wen tettili-d s wawal ẓiden yakk d lfen zeddigen. Akka Yasin Zwawi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ma mi imeslayen-ines d tamedyazt lqayen. Tanemmirt, ad tili di lebɣi-nwen, ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yasin Zwawi, ass-agi, uqbel ad nekfu ameslay ɣef uɣerbaz n Ccix Sadeq Lebǧawi, fell-as yeɛfu yerḥem, ad nessiwel i yiwen n inebgi n lḥerma yilin yid-neɣ ass-agi di Tirga Ufennan, u ad d-nagem aṭas di tmussni-ines. Wagi d Mass Lyas Ḥusini, ad s-nini azul, anṣuf yis-k ar Tirga Ufennan. Azul, mreḥba yes-k, Mass Ḥusin, Lyas Ḥusini. Netta d anemhal uɣerbaz, conservatoire neɣ n lmusiqa neɣ n uẓawan tandalusit di temdint n Bgayet. Akka, Mass Ḥusini? Anɛam, ih. Anṣuf yes-k ar Tirga Ufennan. Mselxir, Allah yesselmek. S lferḥ ameqqran, yeɛni neḥḍer ass-agi i l'émission-agi, Tirga Ufennan, l'hommage i gma-tneɣ Yasin Zwawi. Yeɛni, c'est quelque chose qui i ɣ-yessefraḥen, yessefraḥ Bgayet, yessefraḥ lfen, yessefraḥ inaẓuren i lkel. D axalaf yelhan i lmusiqa, ama tandalusit, ama n cceɛbi n temdint n Bgayet, d yiwen n ṣṣut yelhan aṭas, aṭas. Yerna-yas leqsid daɣen. Yasin, bon, nehder f Yasin Zwawi. Yasin Zwawi, c'est un artiste, d afennan ikmel. Ikemmel, parce que d afennan yettneɛtab, yerna yenɛettab mliḥ. Yebda icennu, yella d ameẓyan. Mbeɛd ikcem-d ɣer le conservatoire Ccix Mḥemmed Reḍwan, lweqt-nni netta i yellan d le chef d'orchestre. Il a eu, yeɛni, les bases essentielles deg l'école. Iwi ayen i yeẓra, iwi. Mbeɛd d afennan, nufa-t iffeɣ akken, nufa-t d afennan inné, yesɛa une Iban-d, syin akin yufrar-d. Yesɛa une persévérance, yesɛa un courage, u yerna ur ixeddem ara menwala, ur ixeddem ara n'importe quoi, bac ad ixdem lḥaǧa, yettneɛtab fell-as, yettcawar, yettmeyyiz acu ixeddem, bac mi ara ad ixdem lḥaǧa, ad tt-ixdem, ad tt-itqen akken ilaq lḥal, ad tt-ixdem akken ilaq lḥal. D waya i yessefraḥen ɣer ufennan, parce que ulac lḥaǧa ara d-yasen mebla ttɛeb u leḥlawa-ines, d winna mi ara yili ixdem lxedma, d tinna i d lferḥ ameqqran. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d ayen i t-yeǧǧan ad yufrar, Yasin. Lyas. Axaṭer nebda-d ameslay seg yillin, inak yebda-d tirga-ines neɣ amecwar-ines s lsas iṣeḥḥan. Yekcem yeɣra lmusiqa. Anɛam, yekcem yeqra lmusiqa deg lconservatoire. Dɣa ad nruḥ ar lconservatoire. Anɛam. Anda tella kečč d anemhal-ines. Ahat ikemmel ɣef uɣerbaz n Ccix Sadeq Lebǧawi, fell-as yeɛfu Rebbi. Ass-a kunwi dinna i d-ffɣen leṣwat yecban Yasin. Anɛam, ffɣen-d dinna leṣwat yecban Yasin deg Bgayet. Llan ifennanen i d-iffɣen sinna. Llan deg lweqt-nni n ccix, llan, zemreɣ ad sitiɣ ismawen. Anɛam. Zemreɣ ad d-iniɣ Racid Ben Ccix, zemreɣ ad d-iniɣ Muḥemmed Rriyaḍ, zemreɣ ad d-iniɣ Ǧamal Ɛellam, zemreɣ Lɣazi. Lmikru-inek kan. Lɣazi, voilà. Lɣazi, illa Rabaḥ Diwa, illa Ɛebdelḥafiḍ Ǧwama, illa Kamal Ben Ḥmed. Wigi d ifennanen, xedmen le conservatoire, u ɣur-sen une base lɛali, u nettmenni-as. Ẓahir Bǧawi, illa Ẓahir Bǧawi, illa did-neɣ daɣen deg conservatoire. Ẓahir Bǧawi, illa did-neɣ daɣen. Bgayet, c'est une pépinière d'artistes. Et c'est, qqareɣ-as Bgayet, c'est le berceau des artistes. Bgayet, mais teǧǧa-d dans tous les domaines, scientifique, culturel, social, teǧǧa-d Bgayet, teǧǧa-d ifennanen. Allah ibarek. Ma nruḥ ar uɣerbaz, lconservatoire i yellan tura, ahat yemxalaf ɣef win i yellan zik di lweqt-nni iɛeddan, neɣ yella ujdid deg-s, neɣ yeqqim kan akkenni, a Mass Ḥusini? Mačči yemxalaf. Nekni deg lconservatoire lweqt-nni, yella Ccix Sadeq, ad t-irḥem Rebbi, yella d netta f uqerruy n l'école. Umbeɛd ifennanen-nni kul ttruḥun ɣer dinna, lemden. Alors win i yeṭṭfen, iḥubb lfenn-nni, parce que lmusiqa l-andalusiya mačči d lleɛb, mačči d astehzi. Lmusiqa l-andalusiya tesɛa lusus, tesɛa lqawaɛid, tesɛa lbuɛd-ines, u c'est une base solide. Mi ara txedmeḍ lmusiqa l-andalusiya, tesɛiḍ les bases-ayi, umbeɛd mi ara tili tzemreḍ ad tleɛbeḍ ifennanen-nni lkul, tzemreḍ ad taméliorit le niveau-inek, Kečč kan, Mass Ḥusini, 31 iseggasen i d-telḥiḍ deg uɣerbaz n Ccix Sadeq Lebǧawi. Anɛam, nekk kecmeɣ ɣer lconservatoire en 1972. Allah ibarek. U xedmeɣ lmarajanat i lkul depuis 1978 alammi d 97, xedmeɣ lmarajanat n Lmaluf, ɛelleɣ l'ouverture waḥid Ccix Sadeq, le festival, le premier festival de la musique andalouse i Qsenṭina, la musique malouf i Qsenṭina. Xedmeɣ lmahrajanat i lkul, on a eu la base ɣer ccix-nneɣ. Nekni tura nebɣa nḥafeḍ deg annect-ayi, nréhabiliter le conservatoire n Bgayet, nesɛa talamid, nesselmad-asen, ɣur-sen un cursus musical avec de bonnes bases, ɣur-neɣ lwacul deg 8 alammi d 12 n sna, ɣur-neɣ l'orchestre préparatoire yeṭṭef-it Nassim Tabet, ɣur-neɣ un orchestre, l'orchestre supérieur de l'association yeṭṭef-it Ɛebdelhadi Ḥusini, ɣur-neɣ des classes de violon, ɣur-neɣ classe de mandoline, ɣur-neɣ classe de piano, ɣur-neɣ classe de solfège, plus la classe de chant. Et nous avons un orchestre féminin qui a participé dernièrement à la chanson kabyle. Allah ibarek. Ncallah mazal amecwar ɣezzif ar zdat. Uqbel kan daɣen ad nekfu ameslay, mazal ad nkemmel yid-k ameslay, Mass Ḥusini. Ad nruḥ ar yiwen yisem nniḍen daɣen i yellan yedda-d yid-k, neɣ tlemdeḍ-d ar ɣur-s, tugmeḍ-d di tmusni-ines, imi tuɣaleḍ ass-a d isem d-yufraren di cceɛbi, Yasin Zwawi, wagi Ben Geṭṭaf. Ɛebdellah Lgeṭṭaf. Aha, Geṭṭaf. Ad t-irḥem Rebbi. Donc, Ɛebdellah, ad t-irḥem Rebbi, yiwin ɣur-s Ẓahir Ɛemrani, ad nettsellim fell-as, wa s-d-iceyyeɛ Rebbi ccfa. Donc, netta yiwin ar Ɛebdellah Lgeṭṭaf. U Ɛebdellah Lgeṭṭaf, ad t-irḥem Rebbi, ur yebxil ara fell-i. Yefka-yi-d leqṣayed cceɛbi, puisque mi ara neqqel ar cceɛbi, ilaq leqṣayed, ilaq leklam ad yili juste, iṣeḥḥa. Yefka-yi-d des conseils lqayen. Amek ara xedmeɣ la diction, d netta i yi-d-yennan, il faut éviter l'imitation, ur ttmiti ara. Lliɣ les débuts, lliɣ ttmitiɣ Ɛebdellah Akli, asmi yesla, yenna-yi-d: "Cuf a Yasin," yenna-yi-d, "atan ma tkemmleḍ akka deg umiti, ur tneǧḥeḍ ara." Nekk yettbin-iyi-d am akken ur yeɛǧib ara lḥal, d ameẓyan, amek yenna-yi-d akka. Mais après, tura mi i wteɣ akka cwi, ufiɣ yeɛni d ṣṣeḥ. Parce que yenna-yi-d mi ara tettɣenniḍ Ɛebdellah Lgeṭṭaf, yenna-yi-d umbeɛd ad truḥeḍ ad txedmeḍ deg umkan flan, ad s-inin d win i s-ittcabahen i ufennan-nni. Donc, le conseil yeqqim yeɛni deg uqerruy-iw asmi yesla, yenna-yi-d il faut éviter d'imiter, yenna-yi-d xdem la voix-inek, la modestie-ines, yessaweḍ am i d-yenna. Acu i k-yessawḍen ar ɣur-s, Yasin? Nniɣ-am-d akka, nella neẓẓar-it deg tmeɣriwin, yettas-d ɣer Bgayet. D yiwen ixeddem. Netta d-nini akka, d yiwen icennun s tutlayt n taɛrabt. Icennu s tutlayt n taɛrabt, u d lɛebd iḥemmel Bgayet? Iḥemmel Bgayet mliḥ, ixta i les médias. Balak ɣer les derniers temps bac iban-d Canal Algérie. Mais d lɛebd ixeddem timeɣriwin, d lɛebd i d-iwin, zemreɣ ad m-d-iniɣ ixeddem quelque chose de mefqud. Ixdem, iwwi-d, yeɛni, c'est une perte, ɛla kulli ḥal, i cceɛbi. Dɣa ad nẓer la vidéo-agi, syin ad nkemmel ameslay n Ɛebdellah Geṭṭaf, u ad d-nuɣal ar ɣur-wen. راني بالهجرة راشي، راني بالهجرة راشي، سلطان الحب طغى، جرعني بجيش، كتر في الحب شوي. كتر في الحب تشواشي، عظم شوقي والحب هز غصني بطيش، راني بالحب مغاشي. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt tameqqrant, xaṭer mi tesɛeddam-d Ɛebdellah, bɣiɣ ad s-rreɣ akka azuḥ n lxir akka, tesɛeddam-t-id yeɛni deg les moments-agi. U comme par hasard, lmundul-nni, d amundul-agi, s umundul-inu yexdem. Lmundul-agi d win i s-ikeflen tameɣra-agi. Puisque le moment-nni, amundul-is iceyyeɛ-it Mrenac bac ad s-iripari. Teɣli-as tameɣra, yexdem s umundul-agi. Donc, yeɛni, fell-as yeɛfu yerḥem. Ad d-iniɣ tanemmirt i réalisateur, yeɛni tanemmirt tameqqrant, tajmilt-agi mi terrim, yeɛni, i Ɛebdellah. Trumarkit amek i ixeddem, amek i ixeddem la diction, amek i ileffeḍ, amek i ilɛeb deg lmizan, c'est un grand. C'est un grand, c'est une perte n cceɛbi, xaṭer balak ahat aṭas ur t-nessin ara, ad ruḥen ɣer YouTube, ad ɛnen Ɛebdellah Lgeṭṭaf, ad ẓren, yeɛni, Ɛebdellah yefka-d aṭas i lfen, dommage ur yewwi ara lḥeqq-is. Di Lezzayer, Ɛebdellah ur yewwi ara lḥeqq-is. Voilà. Daɣen, uqbel ad yemmet, yessuter-d i wakken ad k-iwali, u ad k-d-yefk leqṣid-ines. Yella waya? Oui, Ɛebdellah Lgeṭṭaf, ad ruḥeɣ ad d-aseɣ deg Bgayet, ami d Lezzayer, bac ad demandiɣ qṣid akka, winna, ur ibxel ara. Ad d-iddem, yettak-iyi-d lektab, ruḥ dir photocopie, ax. Yusa-d ikumpi après tour deg ṣṣif. Lmaḥ-nni yefka-yi-d akarṭab, yenna-yi-d ruḥ xdem photocopie. Tsemma insan mačči d lbaxil, insan i yellan mettwaḍeɛ, insan, cfiɣ, une fois, yenna-yi-d awi-yi-d tikasitin n Crifa Uqbu. Aw, nniɣ-as amek, yenna-yi-d nesmeɛ biha, pourtant ur yefhim ara. Yeɛǧeb-as lehwa-nni. Lehwat-nni, netta issal, ma tṣel tura kan tekcem deg lehwat-ines, issal, une fois, ukan, yeɛni, nxemmem la recherche, ixdem am tinna, mi ara d-yuɣal, ixdem-itt leqṣida akka, juste li, tmi-tt-kkes-d akka, c'est quelqu'un d lɛebd ixeddmen la recherche. Asmi swiɣ Crifa Uqbu, waɛas les cassettes akka, nniɣ-as a ccix, wa tefhem Crifa Uqbu, yenna-yi-d kayen ci ḥwayeǧ Ninspiri minhum. Ur yeḥwaǧ ara ad tfehmeḍ tameslayt. Lmusiqa ur tesɛi ara tilisa. Ur tesɛi ara tilisa. Akka. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Mazal, akken i d-nniɣ tadwilt ad tḍul, ncallah, wa ad yiɣzif umeslay yid-k akked inebgawen n lḥerma. Tanemmirt. Ad nruḥ daɣen ad nsel i tezlit nniḍen, Amɣar, d tajmilt, aṭas i tebɣa ad d-tini tezlit-agi-ni. Tizlit-agi, tazwara qbel ad tt-xedmeɣ di studio, xedmeɣ-tt i générique n lfilm Ɛziz akken ibɣu widi, lfilm i yexdem Iɛedda-d ar tilivizyu Ḥmed Jennadi. Voilà, iɛedda-d TV4. Mi d-issawel le réalisateur, ad nettsellim fell-as aṭas, aṭas. Yefka-yi-d tugnit i wakken, yenna-yi-d xdem-iyi-d le générique du film. Donc, mi d-yeḥka l'histoire, f acu ad ixdem lfilm. Donc, lfilm-nni, widak i iteggiren imawlan-nsen ɣer uxxam yemɣaren. Donc, tayi, yeɛni, c'est un message ara d-fkeɣ, yeɛni, i yimawlan, i warrac, i dderya, yeɛni. Ilaq ad ḥadren, ad ḥadren f imawlan-nsen. Wa, yeɛni, amek i s-qqaren, c'est une occasion ad sellmeɣ f imawlan-iw. Yemma d baba. Rebbi, ncallah. Ad iɛic Rebbi. Ncallah. Tamɣart yemma. D'ailleurs, qbel ad d-awseɣ ɣer da, wwiɣ ddeɛwa lxir n temɣart d umɣar. Donc, s teɣzi leɛmer-nsen, ma ur tewwiḍ ara ddeɛwa lxir lwaldin, ma ur tḥudreḍ ara, ur tetteffɣeḍ ara ar tafat. Ur tetteffɣeḍ ara bxir. Ad s-d-nsel dɣa Yasin, ad tt-nehdu merra i yimɣaren d temɣarin i iḥemmlen Tirga Ufennan. Ay amɣar, di lebɣi-nwen merra, qqimet yid-neɣ, mazal Tirga Ufennan tettkemmil yid-wen. Ufiɣ amɣar la yettru, immekta-d ayen iɛeddan, imi widak i d-yuru ur d as-rrin leḥsab. Ufiɣ amɣar la yettru, immekta-d ayen iɛeddan, imi widak i d-yuru wwin-t s axxam imeɣban. Iles-is yebɣa ad d-issefru, iles-is yebɣa ad d-issefru, iles-is yebɣa ad d-issefru. Yemla-yi-d ayen yellan, yeḥka-yi-d ayen yellan. Lmuḥal nwiɣ akka ara kemmleɣ ussan-iw, nekk qqareɣ-as azekka ay irefden d arraw-iw. Taggara iran yegzekka, taggara iran yegzekka, taggara iran yegzekka. Rran timedlin f ul-iw, rran timedlin f ul-iw. Ufiɣ amɣar la yettru, immekta-d ayen iɛeddan, imi widak i d-yuru ur d as-rrin leḥsab. Ufiɣ amɣar la yettru, immekta-d ayen iɛeddan, imi widak i d-yuru wwin-t s axxam imeɣban. Iles-is yebɣa ad d-issefru, iles-is yebɣa ad d-issefru, iles-is yebɣa ad d-issefru. Yemla-yi-d ayen yellan, yeḥka-yi-d ayen yellan. Yemmi ifuk ṣṣwab, imi wi ɛzizen f ṛṛuḥ, ǧǧan almi ṣṣeḥḥa u trab, kul yiwen anida iruḥ. Shanay rwiɣ leɛtab, shanay rwiɣ leɛtab, shanay rwiɣ leɛtab. Seg asmi i llan di dduḥ, seg asmi i llan di dduḥ, ufiɣ amɣar la yettru, yemmekta-d ayen iɛeddan, imi widak i d-yuru ur d as-rrin leḥsan. Ufiɣ amɣar la yettru, yemmekta-d ayen iɛeddan, imi widak i d-yuru wwin-t s axxam imeɣban, iles-is yebɣa ad yessefru, iles-is yebɣa ad yessefru, iles-is yebɣa ad yessefru, yemla-yi-d ayen yellan, yeḥka-yi-d ayen yellan. Ihemmi acu ak-iniɣ, fell-i xilla i iɛeddan, mačči akka ay nwiɣ, d afus-iw i n-d-irebban. Nniɣ-as azekka ma ɣliɣ, d nutni ay yerran leḥsan, imi tura ḥedd ur t-ufiɣ, wwin-iyi axxam imeɣban, wwin-iyi axxam imeɣban. Ufiɣ amɣar la yettru, yemmekta-d ayen iɛeddan, imi widak i d-yuru ur d as-rrin leḥsan. Ufiɣ amɣar la yettru, yemmekta-d ayen iɛeddan, imi widak i d-yuru wwin-t s axxam imeɣban, iles-is yebɣa ad yessefru, iles-is yebɣa ad yessefru, iles-is yebɣa ad yessefru, yemla-yi-d ayen yellan, yeḥka-yi-d ayen yellan, yemla-yi-d ayen yellan, yemla-yi-d ayen yellan, yeḥka-yi-d ayen yellan, yemla-yi-d ayen yellan, yeḥka-yi-d ayen yellan, yemla-yi-d ayen yellan, yemla-yi-d ayen yellan, yeḥka-yi-d ayen yellan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Yasin Zwawi ɣef tezlit-agi Amɣar. Ncallah kra n win ahat yessersen imawlan-is deg uxxam n yemɣaren, ad yeḥnin wul-is, wa ten-id-yerr ɣer twacult-ines, wa ad yidir ad ikemmel ussan-ines, xaṭer ḥaca lbaraka n lwaldin ara ɣ-inefɛen di taggara. Tanemmirt a Yasin, tanemmirt, tamedyazt lqayen, ṣṣut ḥlawen, kem-iɛuzz Rebbi. Nna-yas, ulac d acu i yuɛren am tgujelt n temɣer. Donc, mi ara yili yiwen igujel d ameẓyan, d ameẓyan, d amecṭuḥ, ad innaɣ d ddunit. Yezmer ad innaɣ, ad t-ṛebbi, ad isew. Mi yiwen i yellan agujil, wa ad yili d ameqqran, d amɣar, tayemmat, ama d tayemmat, ama yeɛni d amɣar, wa t-ǧǧen akkenni, c'est vraiment, c'est, d yiwen, c'est pour ça, ma ttcennuɣ leɣna-nni s liḥsas, parce que ttɛiceɣ-tt, xaṭer ẓriɣ amek i ttɛicen dinna. Sen-iniɣ kan i wid i ɣ-d-ittwalan, wid i yesɛan, yeɛni mazal imawlan-nsen dinna, ad ruḥen ad hendren axxam, xaṭer d deɛwessu, ma yella aǧet deɛwessu lwaldin tuɛer. Deɛwessu lwaldin tuɛer. Tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Ḥusini, anwi ifennanen dɣa i d-accompagné s lpiano-inek? Deg Bgayet, deg Lǧazayer, xedmeɣ waḥid Ɛebdelqader Cercam, xedmeɣ waḥid Ccix Sadeq, xedmeɣ waḥid Kamal Burdib, xedmeɣ waḥid, amek isem-is, Ɛebdelḥeq Buruba, xedmeɣ waḥid Lɛidawi, xedmeɣ wiyak-aya, xedmeɣ deg-sen, xedmeɣ deg-sen. Tufiḍ iman-ik di lpiano? Ufiɣ iman-iw deg lpiano, ttḥibbiɣ l'instrument-yi, j'ai eu des notions de base, mbeɛd Ccix Sadeq lweqt-nni yeǧǧa-yi kecmeɣ deg l'orchestre, nelmed nnweb, nxeddem, mbeɛd timeɣriwin, xedmeɣ bezzaf waḥid Muḥemmed Ṛayes, xedmeɣ waḥid Ḥafiḍ Ǧwama, xedmeɣ Ɛli Delwali s Yerdqal. Nɛam, xedmeɣ bezzaf d ifennanen, nɛam, xedmeɣ les festivals, bezzaf les festivals. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d amecwar ɣezzifen ula d keččini. Di temẓi-inek, d tirga iḍulen, di temẓi-inek ar ass-a, afud igerrzen. Yasin Zwawi, ma nuɣal-d ar leqsid s teqbaylit. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ izgelli f le conservatoire, llan dinna des jeunes talents, il va, c'est incroyable. I yellan din ma ad ruḥeɣ ɣer l'école-ines. D'ailleurs, j'ai découvert tiqcicin, kra n teqcicin dinna, xedment-iyi la chorale, ad nettsellim fell-asent, Zahra, Waḥid, Yasmin. Ad twalam, nexdem yiwet lxedma akken, l'hommage i Ǧamal Ɛellam. Nexdem-itt, yeɛni, un travail d'équipe. C'était Ɛetman Belɛid, Bazou, Kamal, Najim, Ḥemza. Donc, nexdem, yeɛni, un travail d'équipe, ad nettsellim fell-asen l'équipe-ayi. Dɣa diɣ, même la vidéo-agi, tiqcicin-ayi, ufiɣ-tent dinna deg le conservatoire. Xedment, yeɛni, la chorale, sɛant la voix, inchallah, nettmenni kra wass ad tent-tɛerḍem ar daya. Inchallah. Ad twalim, yeɛni, amek i sɛant, yeɛni, taɣect, parce que nekkni ma neẓri-t, ccna n tlawin ixuṣ mliḥ. Ixuṣ. Surtout ma nekkni di Bgayet ur nesɛi ara, yeɛni, aṭas. Aṭas, aṭas. Donc, yeɛni, tidak-ayi, nettmenni-asent, inchallah, ad qqlent, amecwar ɣezzif, inchallah. Ixulaf yelhan. Yeɛni, c'est une découverte, ẓriɣ-tent, wellah ar sɛant la voix, Allah ibarek. Dɣa ula d Tirga Ufennan aseggas-agi, nxeddem-d la rubrique, anda nsemma-yas Ixulaf, dɣa beddemma ilmeẓyen-agi yesɛan la voix, bɣan ad ɣennin, ahat mazal ssawḍen ad xedmen les albums, neɣ ad sen-nefk tagnit ula d nutni ad ilin dagi, surtout ma txedmem l'hommage Qali Ǧamila, neɣ ad teẓreḍ, yeɛni, amek ttɣennint, taɣect. Inchallah. De toute façon, acu am d-iniɣ, ur nezmir ad neckeṛ madam ur teẓrim ara. Inchallah, ad twalim, asmi ara tent-tɛerḍem, ad twalim, Allah ibarek. Inchallah. Ad t-id-nwali daɣen di la vidéo, i ɣ-d-tewwiḍ d tarzeft daɣen. Voilà, ciṭuḥ kan, la vidéo, ciṭuḥ kan, aql-aɣ nettprépari l'hommage i Ǧamal Ɛellam. Akked l'équipe i ixedmen dinna, nniɣ-am-d Ɛetman Belɛid, Kamal, Bazou, Ḥemza, Najim, Smaɛili, nettsellim akk fell-asen, puisque ar tura mazal nxeddem le travail bac ad tt-nɛell, xaṭer ça fait aseggas mi yemmut. Rnu-d aman i uṭajin, ččar-d tabuqalt di lɛin, err-d imi lṭufan. Gar imenɣi n dadda-m, tamert yeɛyan n baba-m, ttruḍ abḥal d isusfan. Umdan-nnan a Ḥuriya, sel i tiɣri n Kahina, i d-izegren tiqenṭert n ṣṣber. Ffeɣ akkin i leḥram, s luluf n ccuhada, immuten s lɛahd n lḥer. Immuten s lɛahd n lḥer. Uh, a Ḥuriya, ččan amur-im. Uh, a Ḥuriya, ččan amur-im. Ččan amur-im. Ad nuɣal ar usteqsi-nni i k-d-fkiɣ, ma Mass Ḥusini yezmer ad ɣ-d-yerr leqsid gar leqsid s tutlayt n taɛrabt di cceɛbi, yakk ma t-nexdem s teqbaylit. Yella umgared neɣ? Ulac bezzaf, labudda yella cceɛbi kabyle. Yella cceɛbi kabyle, yella kabyle, yella win i ixeddmen s rrbeɛ, yella win i ixeddmen ur ttwaxedment ara s rrbeɛ. Wac nhwa lehwat, tzemreḍ ad txedmeḍ lehwa s teqbaylit, leklam s teqbaylit, wa s lehwa n cceɛbi. Am ẓret am Meɛṭub Lwennas, l'intro-ines, ixeddem-itt, ikkes-itt-id deg l'andalou, ikkes-itt-id deg cceɛbi, ikkes-itt-id. Ulac la différence. La différence attan deg l'interprétation du morceau, l'interprétation en kabyle et l'interprétation n cceɛbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mam Yasin Zwawi, teddmeḍ tizlit n Deḥman Lḥerraci, fell-as yeɛfu Rebbi, Ya rrayeḥ, terriḍ s teqbaylit. Oui, oui, ṣṣeḥ, tayini, c'est une chanson qui a fait tour du monde, Ya rrayeḥ, texdem-d, yeɛni, tettwaɛawed s tutlayt tahendiwt, tettwaɛawed s lhibru, tettwaɛawed s tespenyulit. Donc, xemmeɣ akka-yi, nniɣ-as, voilà, pourquoi pas, ɛawdeɣ s teqbaylit. Deg acu i yeɛlem Kamal Lḥerraci, ad nettsellim fell-as. Nettmenni, ncallah, nesɛa la projet, on va faire un duo, ncallah, netta ad iɣenni s cceɛbi, nekk ad ɣenniɣ s teqbaylit, i wakken ad s-nefk udem nniḍen, xaṭer c'est une chanson i texdem le monde entier. Donc, xedmeɣ-tt akka-yi s teqbaylit, fkiɣ-as-d, ad tt-id-nwali, akka. Ur tt-id-nehḍem ara, surtout i yiɣriben-nneɣ, anda ma llan, qqimet yid-neɣ. Anda i tebɣuḍ tawḍeḍ, wi iruḥen ad iwelli. Am wiyaḍ ad tendemmeḍ, ɛeddan zdat-k zdat-i. Anda i tebɣuḍ tawḍeḍ, wi iruḥen ad iwelli. Am wiyaḍ ad tendemmeḍ, ɛeddan zdat-k zdat-i. Akka, tayi tɛedda-d le festival de la chanson kabyle, s-yes i xedmeɣ l'ouverture. Voilà. Donc, ma twalaḍ dinna, mačči d lbabur deg lbabur, donc xedmen-d lbabur sur scène. Imiren lmaḥli acu yella Muḥemmed Ben Baba, ad nselli fell-as. Donc, voilà, nxeddem-d akka d tajmilt i Deḥman Lḥaraci. Fell-as yeɛfu Rebbi, akken i d-nenna, d imeqqranen yerẓan lsas, ireṣṣan, surfet-iyi, lsas iṣeḥḥan i tezlit tazzayrit s umata. Ad nruḥ daɣen ar yiwen n lklip icebḥen aṭas, aṭas. Nezmer ad d-nini, ahat, d tikkelt tis snat di tmurt n Lezzayer, yiwen ad ixdem lklip yecban winna. Ad ɣ-d-tiniḍ amek i k-d-tusa tikti, amek i txedmeḍ tasekkurt. D tajmilt i Sliman Ɛazem, fell-as yeɛfu yerḥem. Akka, c'était en 2010, ɛerḍen-iyi ɣer Lkanada. Cniɣ dinna, ruḥeɣ akked réalisateur imiren, amek i s-qqaren, nesɛedda lfilm dinna, en même temps cniɣ. Mlaleɣ-d akked leḥbab dinna. Mlaleɣ-d d yiwen, ad nsellim fell-as, Racid At Ɛli Uqasi. Netta déjà, nugni yeɣran, yettili-as Sliman Ɛazem. Yenna-yi-d, iwacu ur tettɛawadeḍ ara tazlit, yiwet n tezlit akka n Sliman Ɛazem. Donc, tin i teddmeḍ, lɛali-tent akk. Ur i d-tferneḍ deg-sent. Ur tezmireḍ ara ad tferneḍ. Umbeɛd, iprupuzi-yi-d snat, yenna-yi-d tella tayi, tella tayi. Mi twalaɣ tasekkurt-nni, teɛjeb-iyi. Akken i tt-ixdem netta. Umbeɛd, asmi d-yusa deg tmag n bdu, iwwi-yi, ẓriɣ axxam n Sliman Ɛazem. Ruḥeɣ, ẓriɣ Nna Ḥǧila, ad tt-irḥem Rebbi. Ad tt-irḥem Rebbi. Ultma-s n Sliman Ɛazem. Donc, am akken wwiɣ rriḥa-ines, ḥusseɣ-as, nniɣ-as, yeɛni, Sliman Ɛazem yuklal tajmilt. Donc, c'est pour ça, xedmeɣ-as akken. Nniɣ-as, donc, ad s-xedmeɣ, yeɛni, un clip cinématographique, mačči am les clips n wabaɛḍ. Donc, ad nwali yella lklip n Warda Lǧazairiya, fell-as yeɛfu Rebbi, wis sin. C'est le deuxième, c'est le premier clip en kabyle de l'Algérie, willa n Warda. Voilà. Donc, neɛteb fell-as, ad nsellim, yeɛni, f réalisateur Tufiq Kellati, akked Ṣaleḥ Waceq, l'équipe. Nessawaḍ-as azul d aḥmayan i Mass Ṣaleḥ Waceq, netta akked twacult-is. Akka, waḥid l'équipe i yelɛeben dinna, Ahmed Bouɛlam, Kahina, Xellaf Bucebbaḥ, llan aṭas i yelɛeben dinna, toute une équipe. Ahat ad neǧǧ tfukeḍ l'équipe-inek? Donc, kul yiwen s yisem-is, xaṭer lukan ad nebder tura, mačči d yiwen, donc neɛttab fell-as, mačči deg yiwen wass i t-nexdem, neɣ. Donc, ad neǧǧ kan ad t-walin, ncallah, d win ad ilin di lxaṭer. Tteswira ad ihedren ɣef yiman-is, ad t-id-nwali, ad d-nuɣal ar ɣur. Yasin, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, aḥuddu aḥunnu fell-ak, yeɛni d ccɣel igerrzen aṭas, aṭas, d ccɣel s wazal-is. Tanemmirt, d'ailleurs, ad yernu di lqima i lfen n tmaziɣt s umata, s lferḥ d ameqqran, tanemmirt-nwen, ɛelqet-id i lmend i wid i ɣ-d-ittwalin, i yimsefliden. Dayi, rriɣ tajmilt i tlata medden. Tazwara d Sliman Ɛazem, c'est normal. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i l'arrangeur Ɛetman Belɛid, netta i yarranjin la chanson-ini, xaṭer mačči akka i tella, nbeddel-as udem, donc teqqel cwiya, donc ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant, iɛetteb fell-as aṭas. Donc, nniɣ-d, tajmilt tamenzuyt Sliman Ɛazem, yuklal leqder. Tajmilt tis snat, tameṭṭut i yenɛettaben lweqt n ttṛad. N tegrawla. Tagrawla, xaṭer ma twalaḍ dayi, argaz-is iruḥ ɣer udrar, rnan tarwa-s ad ruḥen. Arraw-is ruḥen, donc, akken i s-nerra lxir i tmeṭṭut, ur s-nerra ara lxir-is. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, d ṣṣeḥ, d ccɣel, d amecwar iḍulen, d lwaǧeb fell-aneɣ imi d lsas iṣeḥḥan, irṣan imezwura, ilaq ad tkemmlem akken kan ilaq. Akken i s-yenna Lɛenqa, yenna-yas lfen d lebḥer, ɛemreɣ-d qeṭra. La goutte. Donc, imi Lɛenqa iɛemmer-d leqṭra, nekkni d acu ad nɛemmer, ur d-newwem ad azuḥ. Voilà. Ma nruḥ ar tezlit nniḍen i ɣ-d-textareḍ i wass-a, xas ulamma iḍaq ṛṛuḥ. Akka, donc, akken i twalaḍ ussan-ayi, iḍaq ṛṛuḥ. Mi lameɛna ɣas ulamma iḍuq ṛṛuḥ, ad nezwi lhemm ad iṛuḥ, yeɛni, ncallah ad d-asen ussan yessefraḥen, ussan n lehna. Uqbel ad s-d-nsel, ad s-neǧǧ awal n taggara i Mass Ḥusini Lyas, d acu ad d-tiniḍ di Tirga Ufennan yakk di tejmilt n Yasin Zwawi? Acu ara kem-d-iniɣ, nekki ad d-iniɣ longue vie i l'émission-agi. Ncallah l'émission-agi ad truḥ ɣer lebɛid. Ncallah. Wa ad tsers akken ilaq lḥal bac ad teqqim ɣer les générations yeṭnin. Ncallah. Parce que d lḥaǧa i yessefraḥen, un hommage i ifennanen i yenɛettaben, même nuhni ad ḥussen iman-nsen belli sɛan azuḥ n leqder. Leqder-ayi yesɛa, ur iḥwaǧ ara ad s-teččareḍ lǧib-is. Mi ara s-tefkeḍ leqder-is, ad s-tefkeḍ lqima-ines, wa ẓer ayen yenɛettab, parce que pour faire un clip cinématographique comme ça, wa tesɛuḍ une idée en 2016, bac ad tɛelleḍ, ad tiniḍ en 2019, lazem ad ifak. Wa sɛelleɣ le centenaire i Slimane Azem, wa ad rreɣ tajmilt i tmeṭṭut deg le 1er novembre, waqila, Parce que Lyas yessen l'histoire. Parce que annect-ayi ur d-ittas ara akka-yi, yusa-d s ttɛeb, yusa-d s lxedma, d lǧemɛa ṣṣbeḥ, atan dayi, deg lḥedd, atan dayi, c'est annect-ayi, il mérite, yeɛni, l'encouragement, il mérite un grand respect. Yasin Zwawi, c'est quelqu'un, neqqar-as, nekk ɣɣareɣ-as l'homme touche à tout. Anda tserseḍ lǧerḥ ad yeḥlu. Deg la variété, deg cceɛbi, deg le folklore, deg le cinéma, c'est inné. Llan ifennanen akka-yi, sɛan lmawhiba-yi, mais qlilit. Qlilit, nekkni wala nefreḥ mliḥ, yeɛni, i tejmilt-ayi i txedmem, d gma-tneɣ, yestahel kul lxir, u wayi tɛellemt i lfen, i ttaqafa n teqbaylit, u d acu ara d-rnuɣ ad d-iniɣ qbel ad fakeɣ, Allah ibarek, cet orchestre, c'est un orchestre majestueux. Ils méritent énormément de respect. Ils ont une cohésion, ils ont une façon d'accueillir le chanteur quand on est arrivé. Wa d rnuɣ, ula gma-tneɣ Tufiq Ben Ǧemɛa, le banjoniste, yella deg le conservatoire did-neɣ n Bgayet, atan, ça fait plaisir de le voir ass-ayi deg tejmilt-ayi n Yasin Zwawi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wa yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Teɣzi leɛmer-ik, iḥudd aḥunnu fell-ak. Ncallah mačči d tikkelt tamezwarut neɣ d taneggarut ad tiliḍ yid-neɣ di Tirga Ufennan. Ncallah, ma yekteb Rebbi subḥanahu. Afud igerrzen, s teɣzi leɛmer-ik, ncallah. Yasin Zwawi, nruḥ, xas ulamma iḍaq ṛṛuḥ, ad wen-tt-nbudd merra i kunwi imezdaɣ n Bgayet, imezdaɣ n Yemma Guraya, Izzayriyen, Imaziɣen, anda ma llan. Ɣas ulamma iḍaq ṛṛuḥ, ad necnu ciṭuḥ, ad nessiwel ulawen n lxir, ad nezwi lhemm ad iruḥ, ad nsiwel lfuruḥ, yid-wen ad nerfed acewwiq. Azul a tamurt-inu, azul fell-am s umata, Lezzayer s umata. Fell-am aḥudd aḥunnu, ay teǧǧiḍ lkurama, ay teǧǧiḍ lkurama. Azul a tamurt-inu, azul fell-am s umata, Lezzayer s umata. Fell-am aḥudd aḥunnu, ay teǧǧiḍ lkurama, ay teǧǧiḍ lkurama. Ɣas ay da nebɣa neddu, ɣur-m ara d-nerzu, mi ara tefriwes tasa. Ɣas ay da nebɣa neddu, ɣur-m ara d-nerzu, mi ara tefriwes tasa. Ɣas ulamma iḍaq ṛṛuḥ, ad necnu ciṭuḥ, ad neksiw ulawen n lxir, ad nezwi lhemm ad iruḥ, ad nsiwel lfuruḥ, yid-wen ad nerfed acewwiq. Sslam-iw ɣef idurar, sakken i d-nefruri, sakken i d-nefruri. I tudrin lḥerma d sser, laṣel din i yedduri, laṣel din i yedduri. Sslam-iw ɣef idurar, sakken i d-nefruri, sakken i d-nefruri. A tudrin lḥerma d sser, laṣel din i yedduri, laṣel din i yedduri. I imezzayen i d-nuɣ aẓar, muḥal ad nenker, fell-awen ad d-nerr tiɣri. I imezzayen i d-nuɣ aẓar, muḥal ad nenker, fell-awen ad d-nerr tiɣri. Ɣas ulamma iḍaq rruḥ, necnu ciṭuḥ, ad nekkes i wulawen lxiq. Nezwi lhemm ad iruḥ, nsiwel lfuruḥ, yid-wen ad nerfed acewwiq. Sslam-iw i yiɣriben, widak i ibeɛden fell-aɣ, widak i ibeɛden fell-aɣ. Atnan di tmura n medden, nectaq-iten cethan-aɣ, nectaq-iten cethan-aɣ. Sslam-iw i yiɣriben, widak i ibeɛden fell-aɣ, widak i ibeɛden fell-aɣ. Atnan di tmura n medden, nectaq-iten cethan-aɣ, nectaq-iten cethan-aɣ. Ih a Sidi Rebbi ɛzizen, ḥareb fell-asen, am ass-a d-zzin ɣur-neɣ. Sidi Rebbi ɛzizen, ḥareb fell-asen, am ass-a d-zzin ɣur-neɣ. Iḍaq rruḥ, ad necnu ciṭuḥ, ad nekkes i wulawen rruḥ, ad necnu ciṭuḥ, ad nekkes i wulawen rruḥ. Aywa! Sslam-iw i tyemmatin, d ibabaten anda ma llan, d ibabaten anda ma llan. A yemma-k d baba-k di sin, ccan-nsen d ameqqran, ccan-nsen d ameqqran. A wi rebḥen ṛṛeḥma n lwaldin, netta d ay d aɛwin, ad tecfiɛ f ayen yellan. A wi rebḥen ṛṛeḥma n lwaldin, netta d ay d aɛwin, ad tecfiɛ f ayen yellan. Ɣas ulamma iḍaq rruḥ, ad necnu ciṭuḥ, ad nekkes i wulawen lxiq. Ad nezwi lhemm ad iruḥ, ad nsiwel lfuruḥ, yid-wen ad nerfed acewwiq. Sslam-iw ɣef imuṭan, widak i teǧǧa tezmert, widak i teǧǧa tezmert. Tettɣaḍ-iyi lḥala-nsen, ẓerrxeɣ-ten deg sbiṭarat, ẓerrxeɣ-ten deg sbiṭarat. Sslam-iw ɣef imuṭan, widak i teǧǧa tezmert, widak i teǧǧa tezmert. Ẓerrxeɣ-ten deg sbiṭarat, tɣaḍ-iyi lḥala-nsen, tɣaḍ-iyi lḥala-nsen. A Sidi Rebbi ɛzizen, ttxil-k jber-iten, ɣur-k ay llant tifrat. A Sidi Rebbi ɛzizen, ttxil-k jber-iten, ɣur-k ay llant tifrat. Ɣas ulamma iḍaq ṛṛuḥ, ad necnu ciṭuḥ, ad nekkes i wulawen lxiq, ad nezwi lhemm ad iruḥ, ad nsiwel lfuṛuḥ, yid-wen ad nerfed acewwiq. Ay ɣas ulamma iḍaq ṛṛuḥ, ad necnu ciṭuḥ, ad nekkes i wulawen lxiq, ad nezwi lhemm ad iruḥ, ad nsiwel lfuṛuḥ, yid-wen ad nerfed acewwiq. Aywa! Ɣas ulamma iḍaq ṛṛuḥ, d tizlit igerrzen, awen-nehder merra i kunwi d-yettwalin Tirga Ufennan, ncallah, akken i d-qqaren, kra kunwi mi iḍaq ṛṛuḥ-ines, ad s-d-ggrin wussan yelhan. Yelhan, ncallah. Akka, Yasin. Akka. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Kunwi ɣ-d-yettwalin, newweḍ-d ar terkent n ccfawat di Tirga Ufennan. Terkent n ccfawat di Tirga Ufennan, ass-a d ccfawat n Yasin Zwawi ara ɣ-d-yeḥku di kra n ttṣawer i ɣ-d-yeffren di tirga-ines i d-yebdan di taggara n yiseggasen n 90 ar ass-a, akked imeqqranen n lecyax n cceɛbi i yemlal. Yal tteswira tesɛa taḥkayt-is. Ad s-d-nsel ass-a Yasin Zwawi di Tirga Ufennan, tteswira tamezwarut. Karim Tizuyar, nettmenni-as ccfa s lɛeǧlan. D yiwen ufennan daɣen i yellan yefka-d aṭas i ccna n teqbaylit. D yiwen daɣen i d-uymeɣ ɣur-s daɣen, parce que chaque yiwen ay d-ifk ayen i yesɛedda l'expérience. Donc, Karim Tizuyar d yiwen yesɛan tuɣac zeddigen. Donc, aṭas daɣen leḥwayeǧ i d-lemdeɣ ɣur-s. Nessawaḍ-as azul d aḥmayan i Karim Tizuyar, ula netta d itri gar yitran n ccna n teqbaylit, s teɣzi leɛmer-is, ncallah. Ncallah mazal ad d-yuɣal u ṣṣut-is ad d-yebbeɛzaq dagi gar-aneɣ, surtout ad yili d inebgi n Tirga Ufennan. Wayi d Ǧamal Ɛellam, akken i nella nettruḥ akka, nettvoyaji akka d lwaḥi. Donc, wayi daɣen, nettmenni-as ṛṛeḥma, aṭas i d-lemdeɣ ɣur-s daɣen, d lɛebd i yellan, mi ara teqqimeḍ did-s akka, d le monde nniḍen. Lɛebd i yellan humain, yefka-d daɣen aṭas i ccna n teqbaylit, nettmenni-as ṛṛeḥma. Aṭas i d-uymeɣ ɣur-s daɣen, deg ṣṣenf n ccna, deg ayen ixeddem akken, les conseils i d-yettafk, amek ara txedmeḍ sur scène, amek, chaque ma nruḥ akka, ma neddakel akka, donc, nebcex akka, a Ǧamal amek wa, a Ǧamal amek wa. Donc, Ǧamal, ad yeqqim dima d ameqqran gar imeqqranen n ccna n teqbaylit. Ma nmuqel même la photo-agi, ulac aṭas n umgared gar-awen. Ad nwali lcapu, nnwaḍer, Akka i d-qqaren, une fois nekcem yiwet n tḥanut akka nekk d Ǧamal, qqaren-as, wi d yemma-k? Wa, Ǧamal iṣaṣ-as d gma, d yemma di lfen, voilà. Allah ibarek. Ncallah ad tiliḍ d axalaf ay refden merra, ay kemmlen deg ubrid i d-nejren timital n Ǧamal Ɛellam. Xas iɣab fell-aneɣ, ameɛna ayen d-yeǧǧa ad yeqqim i lebda. Tteswira nniḍen? Wa d Yidir, fell-as yeɛfu yerḥem. Asmi d-yusa ɣer Bgayet ɣer Uweqqas, donc asmi i t-mlaleɣ, donc, yejbed-iyi-d même f le clip-nni, il m'a encouragé, d yiwen i yellan daɣen modeste, très modeste. Yenna-yak lukan mazal Sliman Ɛazem, yenna-yak il va te féliciter, yenna-yak kemmel akka, yenna-yak txeddmeḍ ayen zeddigen. Yeɛni yefka-yi-d les conseils, ɣas ur neqqim ara bezzaf d Yidir, mais azuḥ-nni qqimeɣ d xilla. Yidir d azamul, d aɣerbaz daɣen. Donc, c'est un honneur, yeɛni ḥeḍreɣ-as, qqimeɣ did-s, walu kan azuḥ, mais yefka-yi-d azal, yefka-yi-d yeɛni des conseils, amek yeɛni qqiment i lebda, nettmenni-as ṛṛeḥma. Fell-as yeɛfu yerḥem, akken i t-id-neqqar yal tikkelt, Yidir ad yidir, u ad yeqqim d azamul n ccna n Lezzayer s umata. Tteswira nniḍen. Wayi d Ǧamal, taqcict-nni d yelli, Lina. Donc, d yelli, anɛam. Allah ibarek. Donc, d ayenni, toujours netteddu ɣer lebḥer, donc akka waḥid Ǧamal à chaque fois, puisque ma tɛict waḥid Ǧamal, ma yenni ma tɛict sur scène, d lḥaǧa nniḍen, mais ma ara teqqim did-s akka-yi, nettruḥ nettḥewwis, d ayen nniḍen, ad d-iḥekku leḥwayeǧ, nniɣ-am-d d l'école. Donc d ayenni, c'était, yella ur yehlik ara, yella bien, donc nettruḥ akka nxeddem. Iḥemmel aṭas lebḥer, iḥemmel ad yečč lḥut. Aṭas, c'est parmi les premiers. Yessen ad yesseww mliḥ lḥut daɣen. D'ailleurs, seg lebḥer, c'est parmi les premiers maîtres nageurs i yellan Ǧamal. Asewwi-ines, ur tregguḍ ara asewwi-ines, xaṭer ččiɣ deg ufus-is, deg uxxam-is. Donc, yettawi-d akka leḥwal, netta ẓriɣ-t mi ara d-yeffeɣ, netta xaṭer d lɛebd i iruḥen, yekka-d timura. Donc, mi ara d-iɛeddi ɣer leswaq akka, yettaɣ-d leḥwal-nni. Donc, à chaque fois, ma d-ittekkes akka-yi, qqar-as d acu d leḥwayeǧ-a, yettawi leḥwayeǧ n Lhend, leḥwayeǧ, donc, lmakla-ines, c'est vraiment, c'est un génie. Ma teqqimeḍ d Ǧamal, Ǧamal d lɛebd i yellan d aḥcayci, yettaḍsa, mi ara teqqimeḍ akka did-s, ur tregguḍ ara tiɣimit did-s. Nettmenni-as ur tesɛiḍ zzher, telḥiḍ aṭas yid-s. Wallah, ar m-d-iniɣ, yeɛni, Ǧamal, ayen i d-neḥka fell-as daɣen drus. Voilà, nettmenni-as ṛṛeḥma. Ad t-yerḥem Ṛebbi. Tteswira nniḍen? Wayi, voilà, akken i d-nuder izgelli, d Ɛebdellah Lgeṭṭaf. Chaque mi ara d-yili yexdem tameɣra, d aya di Lezzayer, deg le 20 août, ruḥeɣ-d ɣer Lezzayer, ad s-ḥeḍreɣ tameɣra. Yexdem-iyi-d akersi deffir la scène, yenna-yi-d ruḥ ad teqqimeḍ dayi. Nniɣ-as a ccix ad qqimeɣ en face, yenna-yi-d non, dayi bac ad tɛelmeḍ amek, ad tḥusseḍ la maîtrise, lxedma et tout. Donc, yesɣim-iyi-d dinna, wihin d baba-s yesli, win akkinna d afennan daɣen Yidir, yettɣenni mliḥ, mliḥ. Nettmenni kra wass ad t-id-tɛerḍem, yesɛa la voix, Allah ibarek. Donc, yesɣim-iyi-d dinna, c'était imir-nni d lhiba, Ɛebdellah yeṭṭef-iyi le trac, yesɣim-iyi-d dinna, tameɣra almi d ṣṣbeḥ. Donc, aṭas i d-lemdeɣ, amek ixeddem la scène, amek chaque ma ad iɛelleq la pause ay d-ihḍer. Donc, lemdeɣ-d aṭas fell-as. Ad s-yeɛfu yerḥem. Wa nettsellim akk f tarwa-s, yeɛni d leḥbab ar tura, Sadeq, Meḥfuḍ, Ɛebdu, donc Krimul, lfamilya-s akkit, ad nettsellim fell-asen. Ad t-yerḥem Ṛebbi, ncallah. Tteswira nniḍen? Ya, toujours. Oui, toujours, d daɣen, chaque fois ma ad ixdem la pause, ay d-ilaɛi sur scène, nekk nniɣ-am-d d yiwen i d-ittagmen. Wa lukan azuḥ ay d-ilaɛi, amek i txedmeḍ leqsida-yi, amek akka-yi, nniɣ-am-d nekk d yiwen i yellan ḥefḍeɣ akken tura i nemlal izgelli d l'équipe, Allah ibarek, ama d Salem Kerruc, Allah ibarek. Tura d aya ḥefḍeɣ-d kra leḥwayeǧ ɣer ɣur-s, Sufyan, Saɛid, Bussaɛd, donc lɛibad-a nekkni nettayem-d. Xaṭer izgelli neqqim nqeṣṣer aṭas waḥid. Donc nekkni, ki teqqareḍ lfen-ayi, ilaq toujours lɛebd ad d-yayem, u ad issers iman-is, u ad iḥfeḍ, akken i mazal lɛebd yetteddu deg ddunit, ddunit-ayi d leḥfaḍa, d leqraya, d lakul. Alamma d asma nemmet. Wa, akka, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tteswira nniḍen? Wayi d Ɛmer Zzayef, fell-as yeɛfu yerḥem. Fell-as yeɛfu yerḥem. Wayi d Ḥamidu, nekk lliɣ moustache, balak lliɣ akter. Bismillah d ameqqran. Voilà, c'était, nexdem lgala akken lwaḥid. C'était, voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛni di tedwilt-inek aṭas n yismawen i d-nejbed imi nerra tajmilt, xas ulamma s wawal amecṭuḥ. Tanemmirt-nwen tameqqrant, yeɛni tejbidem, tewwim-d, yeɛni ttṣawer yelhan. Wayi, voilà, d Ɛebdellah yettak-iyi-d akka des conseils amek ad txedmeḍ. Wiya daɣen, uymeɣ-d bezzaf ɣer ɣur-sen. Ɛebdelqader Buḥi, fell-as yeɛfu yerḥem. Fell-as yeɛfu yerḥem. Daɣen wayi daɣen kif kif, d lakul daɣen, nelmed-d fell-as. Wis sin, Bujemɛa Lɛanqis, Bujemɛa Agraw. Bujemɛa Agraw. Voilà, nettsellim fell-as mliḥ, mliḥ. Nessawaḍ-as azul d aḥmayan. Nettemlali dinna, à chaque fois nettemlal ar tura. D lɛebd i yellan daɣen modeste, yexdem d afennan d ameqqran, yekker-d akked ifennanen. Wayi daɣen, sin-ayi ɣur-sen daɣen i d-uymeɣ daɣen les conseils, amek ara txedmeḍ lfen, amek ara, sḥefḍen-iyi bezzaf leḥwayeǧ, Ɛebdelqader, fell-as yeɛfu yerḥem. U daɣen, ad neqqim kan di Ɛebdelqader Buḥi, nnan-d uqbel ciṭuḥ n sswayeɛ ɣef tmettant-ines, yella yid-wen. Oui. Tessufɣem-t, tḥewsem, yeɛni. Ɛebdelqader Buḥi, la veille qbel ad immet, nruḥ akken d l'équipe, nessufeɣ-it, newwi-t ɣer Cap Carbon. Illa Ṣaleḥ Waceq, illa Muḥend Ayt Iɣil, illa Nadir Zerwal, illa Ɛetman Belɛid. Newwi-t akka di Buḥra, illa d amuṭin. Après, nekk wwiɣ amundul. Iba ɣennaɣ-d akka n Dallat, et tout, nniɣ-as ɣenni-aɣ-d cwiya, ini-k ur zmireɣ ara. Après, iɣenni-aɣ-d une chanson, ihda-yaɣ-tt-id imir-nni yakan, iwwi-yaɣ-tt-id. Din i tt-yexdem. Din i tt-yexdem, s-neɛǧabeḍ. Ḥmed Rebbi a bunadem, ufus-is ayen tteddu. Ḥmed Rebbi a bunadem, ufus-is ayen tteddu. Kul ma yetɛedday leɛmer, niɣ lmut nettqerrib. Nadem lazem ad nḥebber, bɛed nettɣeyyir. Win ixedmen ddin-is, ma yerna iṭuɛ lwaldin. Win ixedmen ddin-is, ma yerna iṭuɛ lwaldin. D lmuluk i d irfiqen-is, Rebbi fell-as ad yeḥnin. D lmuluk i d irfiqen-is, Rebbi fell-as ad yeḥnin. Win ixedmen ddin-is, yerna lxir i lwaldin. D lmuluk i d irfiqen-is, Rebbi fell-as ad yeḥnin. Di lǧennet iheyyu umkan-is, wa ad innejmaɛ d lmumnin. Di lǧennet iheyyu umkan-is, wa ad innejmaɛ d lmumnin. Ad yeqqim dima di tirga gar yitran. Tirga, ncallah, nettmenni-as ad s-teɛlem daɣen tajmilt di Tirga ufennan, yuklal leqder daɣen. Ncallah. Tteswira nniḍen? Tayi, dayi di Tizi Uzzu, Ǧamal Ɛellam ak Ḥemdi Bennani. Neqqim akkenni, yeɛni nqeṣṣer, donc nesɛedda tagnit yelhan. Tteswira nniḍen? Ah, oui, oui, d nekki. Ur teqqar ara d keččini. Acḥal di leɛmer-ik? Dayi sɛuɣ akken 16 n sna, d timeɣriwin, donc meẓẓi. Voilà, mbeɛd newwi-d lweqt-nni s nnwaḍer, akken ixeddem Burdib et tout. Vraiment, ma Caɛban. Tettqaraɛet-in lgazuz n zik. Zik lgazuz-nni, voilà. Lgazuz awraɣ. Tura zemreɣ ad d-nader lgazuz, ulac publicité. Gaduc, tura dayen teḥbes. Imir-nni, voilà. Voilà, timeɣriwin zik. Tteswira nniḍen? Tayi, fell-as yeɛfu yerḥem Ṭaher Lfergani, Lmaluf, d afennan ameqqran, fell-as yeɛfu yerḥem. Afennan Meɛzuz Buɛjaj, afennan daɣen n Mestɣanem. Donc, nniɣ-am-d, mi ara teqqimeḍ akka d waḥid, wiya mi ara n-dik sin wawalen akka-yi, ad n-tgerḍ, amek i s-qqaren, d ayen i yettaǧǧan afennan. Dima snernayen di tmussni-inek deg wayen yeɛnan lfen. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa. U lɛibad-agi uklalen leqder, ɛacen nneɛtab, fkan di lfen. Donc, akka i s-qqaren nekkni, ttḥibbiɣ ad qadreɣ lecyax-agi, ttḥibbiɣ, qqaren-ak ccix bla ccix, bla ṭaɛa n ccyax, ma hu ccix, akken i s-qqaren cceɛbi. Tteswira nniḍen? Voilà. Wayi daɣen fell-as yeɛfu yerḥem, Bujemɛa Lɛenqis. Iḥemmel-iyi aṭas, aṭas. Yefreḥ asmi xedmeɣ la chanson-nni Temẓi-inu mi tt-id-fekkreɣ. Yefreḥ mliḥ, mliḥ. Yefka-yi-d daɣen des conseils, yenna-yi-d, il m'a encouragé, fell-as yeɛfu yerḥem, Allah ibarek, vraiment, Yasin, ula d kečč, yeqqar-iyi-d rwaḥ ɣer Uẓeffun. Donc, Bujemɛa, fell-as yeɛfu yerḥem daɣen d l'école daɣen-nni. Voilà. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, tteswira nniḍen? Voilà, tayini, Nna Ḥǧila. Tili fi d-nehḍer zgelli, voilà, tili d-nehḍer Nna Ḥǧila, ad tt-yerḥem Rebbi. Nna Ḥǧila d ultma-s n Sliman Ɛazem. Tayi, qbel ad xedmeɣ tasekkurt-nni, sayid wwiɣ rriḥa n Sliman Ɛazem. C'est pour ça, je l'ai inspiré, bac fkiɣ-as-d rruḥ, ɛaceɣ-tt. Xaṭer teḥka-yi-d amek i nɛetteb Dda Sliman, cawreɣ-tt, nniɣ-as atan ad xedmeɣ tizlit n Dda Sliman, ma wicqa, yeɛni, tenna-yi-d s leqder, tgiḍ-as leqder. Giɣ-as leqder, tenna-yi-d a Mma Ɛziz, tenna-yi-d ur illi d agla-w, Sliman d agla-nwen, xdem, yeɛni, tewwi-yi, twerra-yi-d axxam-is anda i ilul, teḥka-yi-d akka cwiya, amek i yenɛettab, amek i d-ikker. Donc, Nna Ḥǧila, ad tt-irḥem Rebbi, c'est un honneur, ɣas ur ẓriɣ ara Sliman Ɛazem, bṣaḥ ẓriɣ rriḥa. Rriḥa n Dda Sliman, Nna Ḥǧila, fell-as yeɛfu yerḥem. C'est un honneur daɣen-nni, mlaleɣ yid-s. Wa d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i wid i yi-yewwin ɣer dinna, ama d Racid At Ɛli Uqasi, voilà. Tteswira nniḍen? Tayi di conservatoire, atan ccix-inu dinna, Mḥemmed Reḍwan. Comme par hasard, aql-in juste derrière. Voilà. Yettḥibbi daɣen, iqqar-iyi-d amkan-ik ad teqqimeḍ dayi, bac, voilà, ad sellmeɣ akk f l'équipe-nni yellan dinna, Sliman Ben Ccix, xilla, mačči d yiwen, llan wid i k-yemmuten, Ccix Lmuhub, ad t-irḥem Rebbi. Ad t-irḥem Rebbi. Ccix-inu atan tura deg Marseille, ad nsellim fell-as, Mḥemmed Reḍwan. Donc, d ccfawat, akka i deg théâtre, akken i nfuk la soirée, voilà, lliɣ d amecṭuḥ, akka. Tayi d Ɛebdelqader Buḥi, asmi yessekles aṭebsi-s aneggaru, Waḥid Ɛetman Belɛid, netta i s-ixedmen l'arrangement. Donc, dayi, asmi yexdem, cfiɣ, ad k-weṣṣiɣ ay ameẓyan. Nella akken lwaḥi, donc nettbaddal akka-yi, donc deg studio qbel ad ikcem winna. Justement, teɛjeb-as mliḥ taɣect-nni ad k-weṣṣiɣ ay ameẓyan. Chaque fois yeqqar-iyi-d, yeɛni, amek i s-tufiḍ-d winna. Donc, ma nettqeṣṣir akka, yufa-d tinna, ad k-weṣṣiɣ ay ameẓyan, xdem lxir i lwaldin-ik, nutni d lsas n wexxam, d nutni i d tafat-ik, err-asen lxir s leḥsan. Donc, sin i teɛjeb-as akken i inspiré, yexdem la chanson f lwaldin. Nesɛedda aṭas daɣen daya di studio, donc Ɛebdelqader fell-as yeɛfu yerḥem. Hat Yasin Zwawi, ayen temlaleḍ akk d imeqqranen, d ismawen mucaɛen, mechuren, yesɛan azal d lqima di lfen n tmurt n Lezzayer s umata, d azal iman-is, ameɛna ayen i d-tɛaceḍ Ǧamal Ɛellam fell-as yeɛfu yerḥem, d aḥric nniḍen. Oui, bien sûr. Ǧamal Ɛellam, lliɣ ttwalaɣ-t di lebɛid kan. Bon, d afennan akka di lebɛid. Umbeɛd, une fois, yessawel-iyi-d, ssebbat, mamek la ttwalaɣ ṣaḥit Ǧamal, une fois, yessawel-iyi-d Bazu, puisque d Bazu, netta ixeddem-as amundul. Donc, yenna-yi-d, efk-iyi-d amundul bac ad ixdem sur scène did-s deg l'université. Umbeɛd Bazu yenna-yi-d, bon, tiens, yenna-yi-d, ruḥ ad txedmeḍ un numéro qbel ad yebdu Ǧamal. Mbeɛd nniɣ-as, est-ce que yeɛlem Ǧamal? Donc, ugadeɣ akka, balak. Yenna-yi-d, ɣas-tent Ǧamal, y a pas de problème. Nniɣ-as, xaṭi, ilaq ad s-tiniḍ. Donc, yenna-yas, il a un jeune, il jamais iwala, yeɛni, amek yettɣenni, ɣas yessen-iyi ṣaḥit, ṣaḥit. Donc, dinna i uliɣ sur scène did-s. Mi d-ffɣeɣ, yenna-yi-d, vraiment, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nniɣ-as, mbeɛd, à partir de là, neqqel cwiya, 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 cwiya. Yeqqel umbeɛd yessiwil-iyi-d axxam, nettɣima lwaḥi. Des fois, même ad iruḥ ɣer Fransa, yettaǧǧa-yi-d même tisura uxxam-is, donc c'est quelqu'un, yeɛni, nniɣ-am-d, Ǧamal, une fois tusa-d, tsawel-iyi-d la chaîne 1, bac nella lwaḥi deg ṭumubil. Yenna-yi-d, atan ad d-nas ɣer Bgayet ad k-nexdem une émission. Yella didi. Mbeɛd nniɣ-as, anda ssneɣ la radio neɣ ar uxxam. Yenna-yi-d, awi-ten-id ɣer ɣur-i ar uxxam. Donc, dinna, yefka-yasen, yeɛni, axxam-is, iheyya-d kullec. Umbeɛd yenna-yas tadwilt-a n Yasin, ilaq ara, yeɛni, ad d-hedreɣ ikel. Tmi yenna-yas, ad s-tefkem azal i Yasin. Tma, yeɛni, afennan ad ẓret, donc, nesɛedda l'émission di seg uxxam-is et tout, voilà. Sya ar deqqal ad nsel d acu i d-yenna fell-ak Ǧamal Ɛellam di tedwilt-agi, ula d netta iḥemmel-ik, yettqadar-ik, yumen s wayen i txeddmeḍ, u yeẓra d ṣṣut ara iruḥen ar lebɛid, Yasin. Ncallah. ومرحبا بكم في بجاية، ومرحبا، voilà. وياسين، ياسين يعني د خويا، و c'est lui qui représente أنا في بجاية la chanson شعبي، كيما نقولوا، il a pris le relais. Le relais، ايوا. جوزوا له ال flambeau والشيوخة ايوا. وكيما خرجنا كاع من الشيخ صادق البجاوي، البجاوي، يعني، الله يرحمه. والهاشمي، خويا الهاشمي، ايوا. هذه رايحين من بعد نسمعوها جمال، ها، ايوا. صح. يعطيك الصحة جمال، بارك الله فيك. Akken i d-tenniḍ, Ǧamal, c'est, kis qqaren, c'est la bête de la scène. Ǧamal ma ad ixdem la scène, c'est autre chose, hein. Donc, fell-as yeɛfu yerḥem, yefka-d aṭas i lfen, ayen i d-nehder fell-as drus, d lɛebd i yexdem ssinima, daɣen netta asmi iruḥ deg Marseille, donc ixuleḍ daɣen ifennanen imeqqranen. D ayen i d-yenna, yenna-yak tsemma lfen-ayi, yenna-yak ilaq ad txalṭeḍ lɛibad i d-ikkan si lfen, i k-izwaren i lfen, xaṭer ur tezmireḍ ara kan akka kan ad tekkreḍ ṣṣbeḥ, lfen, ma ur tewwiḍ ara les conseils ɣer wid i k-izwaren, jamais ad tleḥqeḍ, ad telḥuḍ, ad tawḍeḍ ɣer lebɛid. Waswa, c'est normal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ula d nekkni nhegga-yak-d tarzeft-agi, a Yasin. Fell-as yeɛfu yerḥem, Ǧamal Ɛellam, ad yeqqim dima, ayen i d-yeǧǧa ad yeqqim i lebda, u ad yeqqim dima deg wulawen-nneɣ, deg wallaɣ-nneɣ, u s yis ara nzux, u ara izux yidles-nneɣ n tmaziɣt n Lezzayer s umata. Akka Yasin. Akka, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ula d kečč textareḍ-d yiwet n tezlit, d tajmilt daɣen, d tizlit n Ǧamal Ɛellam, akka. Tizlit-ayi-nni i tt-iketben Ḥafiḍ Ǧemɛi, ad nettsellim fell-as. Donc, d ayen ad tɛent belli Ǧamal mačči d yiwen i yellan, yeɛni, yenna-yas i Ḥafiḍ, "Kteb-iyi-d la chanson." Yefka-yas le thème, yenna-yas, "Kteb-iyi-d f Lhacmi Gerwabi." Ǧamal yerra-yas tajmilt i Lhacmi Gerwabi. I Lhacmi Gerwabi. Yekteb-as-id Ḥafiḍ Ǧemɛi. U la chanson-ayi-nni iɣenna zzi-s Ccab Xaled, le deuxième couplet. Yestexber-as-d Sid Ḥmed Agumi. Donc, cuf amek i d-isdukkel l'hommage i Lhacmi, yerra-as daxel ifennanen, yekteb-as-id ufennan. Donc, yenna-as, ad rnuɣ ad yerreɣ iman-iw ɣer daxel, ad rnuɣ ad as-yerreɣ tajmilt. Ncallah ad tt-in ara di lxaṭer-nwen, di lxaṭer kra wi d-ittmeḥsisen, wi ɣ-d-ittwalin lawan-a. Tanemmirt-ik, tizlit Xuya Lhacmi, d tajmilt i Ccix Lhacmi Gerwabi, fell-as yeɛfu Rebbi, qqimet yid-neɣ, ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Ṣṣlat qayma, raḥet dar jdid. Ṣurtek dayma, walu kunt bɛid. Ɛellit lessma, wentaha lqṣid. Ɣnak resmi, bṭabɛ ufri. Nehdik lǧmil bṛuḥi u kmal ǧesmi. Ah, ya xuya Lhacmi. Bṣlat qayma, raḥet dar jdid. Ṣurtek dayma, walu kunt bɛid. Ɛellit lessma, wentaha lqṣid. Ɣnak resmi, bṭabɛ ufri. Nehdik lǧmil bṛuḥi u kmal ǧesmi. Ah, ya xuya Lhacmi. Sebḥan lli ɛṭak dak lḥelq lǧewwal, yestexber beṭbuɛ yezha ɛla nɣem lɛala. Yerɛa bin Lḥsin sika welmewwal, ḥafeḍ lebyat wetwacal tdub shala. Sebḥan lli ɛṭak dak lḥelq lǧewwal, yestexber beṭbuɛ. lejɛala neɣ melɛala. Yerɛa bin Lḥsin ssika welmwan. Ḥafeḍ lebyat wetwacalt d ubeshala. Wenɣayem lewṭar ferres bihum leqwal. Leqṣayed leɣram hebbel tejɛal ɣzala. Ṣṣlat qayma raḥt ldar jdid. Ṣurtek dayma walu kunt bɛid. Ɛellit lessma wenteha lqṣid. Ɣnak resmi ibtabeɛ ufrid. Nehdik lǧmil bṛuḥi wekmal ǧesmi. Ah ya xuya Lhacmi. Welyum bqat li tdaker duk lqɛada. Ǧezna sehrat becma welkem ya belɛali. Ɛeddin acḥal men lilahi ya beddal. Kemmel sehrat men lǧban welxaṭer sali. Welyum bqat li tdaker duk lqɛada. Ǧezna sehrat becma welkem ya belɛali. Ɛeddina cḥal men lilahi ya beddal. Kemmel ḍeḥkat welbsayem welxaṭer sali. Wenɣayem lewṭar ferres bihum leqwal. Wellila nta mcit baraka f lewlida. Wana fekri ɛlik yebqa dima fi bali. Ṣṣlat qayma raḥt ldar jdid. Ṣurtek dayma walu kunt bɛid. Ɛellit lessma wenteha lqṣid. Ɣnak resmi btabeɛ ufrid. Nehdik lǧmil bṛuḥi wekmal ǧesmi. Ah ya xuya Lhacmi. Ṣṣlat qayma raḥt ldar jdid. Ṣurtek dayma walu kunt bɛid. Ɛellit lessma wenteha lqṣid. Ɣnak resmi btabeɛ ufrid. Nehdikum lǧmil bṛuḥi wekmal ǧesmi. Ṛebbi yerḥemkem ya Ǧamal Ulacmi. Ṛebbi ad yerḥem Ccix Lhacmi Gerwabi. Xas ǧǧan-aɣ, meɛna Ǧawhara ad tzux s yismawen yecban Lhacmi Gerwabi akked Ǧamal Ɛellam d wiyaḍ merra, akka Yasin Zwawi. Akka, akka, Suhila. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i l'orchestre, surtout Drabki Naṣer, vraiment, yeɛṭi ṣṣeḥḥa i lqelban i s-d-ixdem akkenni, je lui tire chapeau. Yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Allah ibarek. U lbunjunist Tufiq Ben Ǧemɛa, nekker-d akken lwaḥi. Akken i nebda daɣen lfen. Donc, xili nesɛedda timeɣriwin, donc ttsellimeɣ fell-as mliḥ, mliḥ. Yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, tanemmirt i l'orchestre, vraiment, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nwali la vidéo-yagi, nkemmel tadwilt-nneɣ yid-wen. وحدني غريب، عايش وحدني غريب، عايش وحدني غريب، يا هتفليك. من فضلك كلمي لي القصبة، ألو، ألو. واش حالك يا حومة بابا، ألو، ألو. واش راهي بحداك القبة، واش راهو حال وليد فلان، واش راهي بحداك القبة، واش راهو حال وليد فلان. قولي له راني في غربة، من وحش شعلت نيران، من وحش شعلت نيران. وحداني غريب، أنا عايش وحداني. Ah oui. يعطيكم الصحة. الحبيب، الحبيب، الجزائر زينة البلدان، الجزائر زينة البلدان. Akken i d-nniɣ, mazal Dzayer neɣ Ǧawhara ad tzuxx s tarwa-ines. Ah oui, xuya Lhacmi, c'est un rossignol, wayi daɣen d l'école. Dommage ur mlaleɣ ara yid-s. C'est un monument. Mais yeǧǧa-d, yeɛni, la relève, nesɛa di Bgayet, Ḥsin Ufadli, Ṭariq Ɛeyyad, Sufyan Ɛacur, yeɛni d l'école, yeǧǧa-d la relève daɣenni, fell-as yeɛfu yerḥem, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. U deg Fransa dayeni, le banjoiste i ixeddmen did-s, c'est un grand banjoiste, ad nsellim fell-as, d yiwen i ixedmen aṭas d ifennanen, yuklal yeɛni tajmilt, wayi d Ɛebdennur Ǧemɛi. Ɛebdennur Ǧemɛi yexdem d Meɛṭub, yexdem d Takfarinas, Gerwabi, d Enrico Macias, aṭas ifennanen. Donc, Ɛebdennur Ǧemɛi daɣenni, d yiwen musicien, plus nekkni, des fois, d wayi nesɛa yiwet lḥaǧa, ur nettak ara aṭas i les musiciens, ifennanen. Parce que nekkni snuhnum. Tura zemreɣ ad m-d-iniɣ balak ayen i tettwalam akka yeǧǧi-yi s l'orchestre. D tidet. Donc, ilaq tajmilt ifennanen. D awal s wazal-is, Yasin Zwawi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, donc. Mazal daɣen tadwilt-nneɣ tettkemmil yid-wen s yiwen n yinebgi n lḥerma, dima i ɣ-d-yusan si temdint icebḥen aṭas, aṭas i nḥemmel merra, si temdint n Bgayet, wagi d Ɛebdelḥafiḍ Ǧwama, ad s-nini azul, anṣuf yis-k ar Tirga Ufennan. Ssneɣ-k d aẓawali d lefḥel, bab n trukza, bab n nnif. Ur tḥemmleḍ ara lbaṭel, ur tḥemmleḍ ara bab ssif. Meɛna terriḍ ɣer wul ɣer daxel, alammi k-yiwi wasif. Meɛna terriḍ ɣer wul ɣer daxel, alammi teqqleḍ d uḍɛif. Fhem a wi llan d ufhim, ay jerrben fell-ak ɛeddan. Acḥal yik yellan d axṣim, tumneḍ qqlen zzin-ak. Arwaḥ yid-k ad neqqim, ḥku-yi-d a gma nnuba-k. Arwaḥ yid-k ad neqqim, ḥku-yi-d a gma nnuba-k. Ssneɣ-k d aẓawali d lefḥel, bab n trukza d bab n nnif. Ur tḥemmleḍ ara lbaṭel, tḥemmleḍ ara lmal bessif. Meɛna terriḍ ɣer wul ɣer daxel, alammi k-yiwi wasif. Meɛna terriḍ ɣer wul ɣer daxel, alammi teqqleḍ d uḍɛif. Acḥal i nḥewwes neẓra, qlilit lɛibad yelhan. Nefcel nectaq ṛṛeḥma, aql-aɣ neṭṭamaɛ deg ussan. Iḥmel-d wasif n dda, ɛerqen-aɣ ula iberdan. Iḥmel-d wasif n dda, ɛerqen-aɣ ula iberdan. Ssneɣ-k d aẓawali d lefḥel, bab n truɣza d bab n nnif. Ur tḥemmleḍ ara lbaṭel, tḥemmleḍ ara lmal bessif. Meɛna terriḍ ɣer wul ɣer daxel, lami k-yiwi wasif. Meɛna terriḍ ɣer wul ɣer daxel, alami teqqleḍ d uḍɛif. Wi ufan wayeḍ iɣḍer-it, ɣas ma d gma-s ad t-yenker. Ɛebden ḥaca tiddellit, wagi d zzman n lɣaḍer. Iɣab ṣṣeḥ nectaq-it, jerḥen wulawen nenṭer. Iɣab ṣṣeḥ nectaq-it, ɣaben wulawen nenṭer. Ssneɣ-k d aẓawali d lefḥel, bab n truɣza d bab n nnif. Ur tḥemmleḍ ara lbaṭel, tḥemmleḍ ara lmal bessif. Meɛna terriḍ ɣer wul ɣer daxel, lami k-yewwi wasif. Meɛna terriḍ ɣer wul ɣer daxel, alami teqqleḍ d uḍɛif. Meɛna terriḍ ɣer wul ɣer daxel, alami k-yewwi wasif. Meɛna terriḍ ɣer wul ɣer daxel, alami teqqleḍ d uḍɛif. Tizlit-agi ad tili di lxaṭer merra iẓawaliyen anda ma llan. Akken i t-id-yenna, meɛna xas d iẓawaliyen, d ifeḥliyen. Azul d aḥmayan i Ccix Ɛebdelḥafiḍ ɣer Tirga Ufennan. Allah yesselmek. Ccix Ɛebdelḥafiḍ, mi nettqeṣṣir di les coulisses, tenniḍ-iyi-d yiwen wawal, ḥulfaɣ-as aṭas, aṭas. Tenniḍ deg useggas n 1994 ur ɛeddaɣ ara di la télé. Naɛam, kan. Yerna ttɣenniɣ, yerna akka. La première émission i ɛeddaɣ, c'était en 94, deg Canal Algérie. Xedmeɣ une chanson caɛbi. Acu ara d-iniɣ, deg imir-nni, yeɛni, ur sɛiɣ ara l'occasion ɣer la télévision. Tanemmirt a Yasin, imi ɣ-tefkiḍ tagnit ass-a, nemlal akked Ccix Ɛebdelḥafiḍ. Lferḥ d ameqqran, Ḥafiḍ d yiwen i ḥemmleɣ aṭas, aṭas. Wa s-iniɣ tanemmirt tameqqrant, puisque iɣenna-d la chanson-ini i xedmeɣ, s yis i wwiɣ le premier prix en 98. Donc, ihda-yi-tt-id, nekk ad s-iniɣ tanemmirt. U Ḥafiḍ daɣen, nelmed ɣur-s, xaṭer d l'élève n Ccix Sadeq, d yiwen, yeɛni, mi ara neqqim did-s, d yiwen i yellan, yeɛni, modeste, d yiwen ur ttḥuf ara, yeɛni, les médias et tout, lɛebd, mačči yesṭebṭub ara tewwurt, c'est pour ça i m-d-yenna izgelli, s lferḥ d ameqqran imi yella did-i dayi. Ula d nekkni lferḥ-nneɣ ur yesɛi ara tilas, imi yella ass-agi yid-neɣ Ccix Ɛebdelḥafiḍ. Ncallah ad tili tedwilt beddemma i keččini, imi akken i d-yenna kečč teffɣeḍ deg uɣerbaz n Ccix Sadeq Lebǧawi, fell-as yeɛfu Rebbi. Ḥku-yaɣ-d fell-ak, a Ccix Ɛebdelḥafiḍ. Akken i d-yenna Ccix Yasin, kidan, ferḥeɣ mliḥ aṭas mi s-rriɣ tajmilt i Ccix Yasin. Ccix Yasin d afennan d ameqqran. Même tizlit ay d-ifka akka xedmeɣ-tt, teɛjeb-iyi mliḥ. Teɛjeb-iyi mliḥ, mliḥ. Nniɣ-as-tt même i netta, nniɣ-as a Ccix Yasin, nniɣ-as tizlit ay d-tefkit, ur sɛiɣ d acu ara d-iniɣ zzi-s. U Yasin, d acu ara d-iniɣ, c'est un grand chanteur. Malgré, c'est-à-dire, nduṣer lwaḥi, nqeṣṣer, ḥḍreɣ, c'est-à-dire, nexdem déjà des galas lwaḥi, nexdem des tournées lwaḥi. Mais ass-agi, mi d-ufiɣ iman-iw dagi deg studio sur le plateau did-s, yeɛni, ur sɛiɣ d acu ara d-iniɣ. Yeɛṭi ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa daɣen kunwi. L'honneur est pour moi. Subḥan Allah, bien sûr. Tuklalt leqder. D wagi d iswi n Tirga Ufennan, akken i d-nenna di tedwilt-agi merra, aṭas n yismawen i d-nejbed, aṭas n tejmilin, u lferḥ d ameqqran, ma yili yid-neɣ akka lecyax i ken-yecban, ad nelmed di tmussni-nwen, u ad ken-nissin ugar daɣen. Ccix Ɛebdelḥafiḍ, tenniḍ-iyi-d sɛiɣ yiwen l'album kan, ameɛna tessewjadeḍ amaynut ara d-theggiḍ i wussan i d-iteddun, ncallah. Tura tayi lqaḍiya n l'album-ayi, mačči yiwen l'album i sɛiɣ. Anɛam. Sɛiɣ deux albums. Ɛelqeɣ-ten en 94. Mais imir-nni lmaḥ-nni, c'est-à-dire, c'est pas des CD, c'est des cassettes audio. Yiwet xedmeɣ-tt deg Ménilmontant, xedmeɣ-tt à Paris. Tayeḍ-nni xedmeɣ-tt dayi deg waḥi les frères Turquie. Dayi seǧǧleɣ ɣur-sen, wwiɣ-tent ɣer Fransa, sergeɣ-tent deg Fransa. Akka Ccix Ɛebdelḥafiḍ yettruḥu yettuɣal. Ttruḥu ttuɣaleɣ, je suis un retraité, ttruḥu ttuɣaleɣ, sɛiɣ visa, ttedduɣ ttqaleɣ, xedmeɣ même d icennayen mliḥ deg Fransa. Gacu xedmeɣ waḥid Ẓayer Abjawi, ad t-id-yefk Rebbi s lxir. Xedmeɣ waḥid Qasi Abjawi, xedmeɣ waḥid Ḥamid Abjawi, ad s-yeɛfu Rebbi. Xedmeɣ bzaf icennayen ayina deg Fransa. Xedmeɣ la scène aṭas. Xedmeɣ la scène, xedmeɣ même deg Bgayet, xedmeɣ, ffɣeɣ en tournée, ffɣeɣ waḥid le conservatoire. Yeɛni ɣur-i bzaf n ṣṣurt-agi xedmeɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ɛebdelḥafiḍ. Daɣen, Yasin Zwawi yewwi-yaɣ-d yiwen ṣṣut. Akka, ahat tikkelt tamezwarut iban, bla ccek ara s-d-nsel di Tirga Ufennan, di terkent-nneɣ n ixulaf, am yal tikkelt neqqar-d kra n win yebɣan ad iɣenni, neɣ yesɛa lmawhiba-agi n ccna, ad ɣ-d-iceggeɛ la vidéo-ines ɣer Tirga Ufennan, la page-nneɣ sur Facebook, neɣ sur Instagram, Tirga Ufennan. Ceggɛet-aɣ-d les vidéos-nwen, u ad tilim dagi akked l'orchestre-nneɣ n Tirga Ufennan. Aql-aɣ newweḍ-d ar terkent n ixulaf, qqimet yid-neɣ. Tarkent n ixulaf ass-a, Yasin Zwawi, yewwi-yaɣ-d yiwen uxalaf, wagi d Rabaḥ Nnus i ɣ-d-yusan si temdint n Bgayet. Azul fell-ak a Rabaḥ. Sslam ɛlikum, azul fell-awen, azul akk widak i ɣ-d-ittwalin. Anwi d Rabaḥ Nnus? Bon, je suis un petit chanteur de chaâbi i d-yusan si temdint n Bgayet. Rabaḥ, amek i d-tufiḍ iman-ik tebɣiḍ ad tkecmeḍ neɣ ad d-tawiḍ amecwar-inek di lfen? Bon, c'est un choix de cœur. Donc, ma yella tḥubbeḍ lḥaǧa, automatiquement ad tt-tebɛeḍ, ad tt-tessineḍ, ad tfurjiḍ, ad tt-développiḍ. Voilà. Tizlit i ɣ-d-yextar ass-a Rabaḥ? Donc, je vais interpréter une chanson de Cheikh Yassine Zouaoui, Lɣerba. Inchallah, ad kem-teɛǧeb. Inchallah. Asawaḍ ar ɣur-k, Rabaḥ. Inchallah. Temzi-inek a gma truḥ d akurfi, di lɣerba tjaḥeḍ yiwen ur yeẓri. Si lmeḥna tjerḥeḍ cfun temẓi, ttxil-k a win jerreb fhem awki. Acḥal tnuḍeḍ di tmura, terniḍ adrar d ssḥari. Temẓi-k truḥ am tirga, gar usmirǧeḥ d ucali. Acḥal tnuḍeḍ di tmura, terniḍ adrar d ssḥari. Temẓi-k truḥ am tirga, gar usmirǧeḥ d ucali. Asma teɛyuḍ di tazzla, tuɣmas ad ɣzunt imi, at akka i d ak-yura, ass-a mačči d iḍelli. Temẓi-inek i gma truḥ d akurfi. Di lɣerba tjaḥeḍ yiwen ur yeẓri. Si lmeḥna tjerḥeḍ cfun temẓi. Ttxil-k a win jerreb fhem awki. Ayen akken yeḥzen wul-ik, seg udem-ik aksum yezwi. Mbeɛd ccedda d talwit, ula d nekk tɛedda fell-i. Ayen akken yeḥzen wul-ik, seg udem-ik aksum yezwi. Mbeɛd ccedda d talwit, ula d nekk tɛedda fell-i. Terǧa-yaɣ lmut akkit, ulac wi lmut tdum temẓi, yettɣaḍ wur nesɛi ara zzher, teḍra-yas am nekkini, temẓi-inek a gma truḥ d akurfi. Di lɣerba tjaḥeḍ yiwen ur yeẓri, si lmeḥna tjerḥeḍ cfun temẓi. Ttxil-k a win jerreb fhem awki. A yemma, a k-in-iḥesses, a k-mleɣ amzun d mmi. Si zdag-s ḥader, adrim yettbeddil tikli. A yemma, a k-in-iḥesses, a k-mleɣ amzun d mmi. Si zdag ssuq-ik ḥader, adrim yettbeddil tikli. A lɣafel ɣur-i lexbar, ayen ak-yeḍran yeḍra-yi, d ayen i k-yuran di twenza, neɣ akka yebɣa Rebbi, temẓi-inek a gma truḥ d akurfi. Di lɣerba tjaḥeḍ yiwen ur yeẓri, si lmeḥna tjerḥeḍ cfun temẓi. Ttxil-k a win jerreb fhem awki, temẓi-inek a gma truḥ d akurfi. Di lɣerba tjaḥeḍ yiwen ur yeẓri, si lmeḥna tjerḥeḍ cfun temẓi. Ttxil-k a win jerreb fhem awki, temẓi-inek a gma truḥ d akurfi. Di lɣerba tjaḥeḍ yiwen ur yeẓri, si lmeḥna tjerḥeḍ cfun temẓi. Ttxil-k a win jerreb fhem awki. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Rabaḥ Nnus, tanemmirt tameqqrant ɣef tezlit-agi ara nehdu merra i yiɣriben-nneɣ di rebɛa tɣemmar n ddunit. Akka ad nezwir di Ccix Ɛebdelḥafiḍ, d acu ad d-yini ɣef Rabaḥ Nnus? Yesɛa de l'avenir, ma sha Allah ɛlih. C'est un très bon chanteur. Kečč akka tɛeddaḍ deg uɣerbaz n Ccix Sadeq Lebǧawi. Anɛam. Telḥam-d s nnaṣayeḥ-nsen. Ass-a kečč deg umkan-ik, d acu n nnaṣayeḥ ad tefkeḍ i Rabaḥ d wid tigad i t-yecban? Nekk akken i t-ttwaliɣ tura akka-yi, wa ad yesɛu l'avenir, ncallah, ɣer zdat, tameqqrant. Ad inǧeḥ, ncallah, deg lfenn-ines. C'est un très bon chanteur. Yasin, Ccix Yasin Zwawi. Ah, Yasin kan. Ccix mazal ur tara ccix, ala. Yenna-t-id ccix. Ccix. Ccix Yasin. Rabaḥ, donc, ur d-wwiɣ ara mi ɛelmeɣ. Donc, ẓriɣ amek i ixeddem, ẓriɣ il maîtrise l'instrument, Allah ibarek. Ixeddem lewtar, ma ca Allah, la voix-ines, Allah ibarek. Yeɛǧeb-iyi aṭas amek i d-iṣeddeq. Deg lewtar ur ẓrim uma d azuḥ. Parce que ma di ttxelwa akka, c'est un virtuose. Donc, la maîtrise, lḥeṭṭa, nettmenni-as, ncallah, ad inǧeḥ di lfen, ad iruḥ ɣer zdat, ad d-ifk l'image lɛali i lfen, lfen azedgan, d ay ttmenniɣ. Yerna même la présence-ines sur scène, Allah ibarek. Ah oui, oui, bien sûr, bien sûr. La maîtrise, lḥeṭṭa, yesdukkel-itent. Allah ibarek, wallah. Nruḥ ɣer Ccix Salem Kerrouche, ula d netta chef d'orchestre-nneɣ n Tirga Ufennan, yesɛa ameslay mebla ccek ad t-id-yini i Rabaḥ. Tanemmirt a Soubila. Bon, as-iniɣ bravo. Donc, même nekkni ncix kudes. U as-iniɣ ur teɣliḍeḍ ara kečč i yextaren cceɛbi-agi-ni, axaṭer la voix-ines teddukel mliḥ akked di cceɛbi. Et puis, irkelli, wagi par expérience, yakk wid i ixedmen cceɛbi, wid i ixedmen l'andalus, donc j'ai remarqué sɛan la maîtrise de l'instrument, la maîtrise le vocal, annect-agi irkelli ugmen-t-id si cceɛbi-agi-ni, si lakul n cceɛbi d l'andalus. D'ailleurs, les chanteurs-nneɣ mucaɛen di teqbaylit, ad nẓer belli xedmen akk cceɛbi-agi-ni, am Takfarinas, am Ḥamidu, am Meɛtub, as-yeɛfu Rebbi, xaṭer di cceɛbi, donc la richesse n cceɛbi, donc c'est di le rythme, kul lmizan s yisem-is, di ṭṭbeɛ, mkul ṭṭbeɛ s yisem-is. Donc, ayagi-ni irkelli ssexdamen-t, et puis di cceɛbi, donc, ad naf yakk, c'est-à-dire les intervalles, llan irkel ssexdamen-ten s la voix-nsen. Et puis même l'instrument. Donc, je profite de l'occasion, donc, nekkini ttmenniɣ, donc, les jeunes yecban Rabaḥ, ilaq ad afen un espace deg waydeg ara kemmlen amecwar-nsen. Ncallah. Nettwali wid i d-yeffɣen si Alḥan wa Cabab, donc, pratiquement ulac-iten. Le seul espace après Alḥan wa Cabab, nufa-ten-id dagini, newwi-ten-id ar dagini, am Ɛli Rezqi, am Ɣilas, am Sonia, donc mačči d yiwen ad ten-id-nader. Ssarameɣ ad uɣalen les orchestres n zik i yellan di la radio, ncallah, la télévision, parce que la différence que zik Alḥan wa Cabab, yakk les chanteurs wwḍen meḥsub ar tqacuct, parce que mi d-ffɣen si Alḥan wa Cabab, ufan-d wid i ten-iṭṭfen en charge. Donc, moi, je leur rends hommage, et les grands orchestres-nni, s yisem-iw, akked terbaɛt-agi-ni, nekkni irkelli, ufan-d des chefs d'orchestre, chaque chef d'orchestre avec l'orchestre-ines. Ama d Maɛti Bacir, ama d Buǧmiya Merzaq, aṭas, ilaq ad sen-nerr tajmilt, axaṭer ayen i xedmen, xedmen aṭas. Uran ilmeẓyen, ils ont composé ilmeẓyen, ilmeẓyen-nni ur d-ufan ara meḥsub iman-nsen d imeɣban, ufan-d wid i ten-yeṭṭfen. Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Ass-agi wigad-agi, ncallah ad d-afen widak ara sen-ibedden, ncallah, u ad awḍen lebɣi-nsen. U tanemmirt i uɣerbaz, le conservatoire n Bgayet i d-yefkan akk lecyax i ken-yecban, daɣen i yefkan tagnit i ixulaf, mazal, yeɛni, Allah ibarek, ad nzux yis-wen, Rabaḥ. Merci beaucoup. D acu d tirga-inek imi aql-ak-id di Tirga Ufennan? C'est la continuité, le travail. Mazal lxir ar zdat, ncallah. Ncallah, tanemmirt, afud igerrzen, Rabaḥ, ncallah, amecwar-inek d win ara yeǧǧuǧgen, u ad trebḥeḍ ɣef tedwilt n Tirga Ufennan. Ad nekfu s Ccix Ɛebdelḥafiḍ. Tenniḍ tettheggiḍ amaynut, efk-aɣ-d un extrait kan akkagi dinna deg umkan-ik, ad nekfu yis tadwilt-nneɣ. Bon, ttheyyiɣ yiwen l'album i yekteb Rebbi lɛalamin, ɛla yiwet n tezlit, ɛla ɣef Mekka. Qqareɣ-as, s yisem win iɛzizen, subḥan Rebbi kem-iɛuzzen, isem-im deg yiles yewzen, Mekka mennen-tt yemdanen. Acḥal mennaɣ zyara, i wakken ad sweɣ deg aman-im. Acḥal mennaɣ zyara, i wakken ad sweɣ deg aman-im, yid-m ad afeɣ rraḥa, wa ad senseɣ deg Rebbi-m, ma yebɣa mul lqedra, s lɛun ad ẓreɣ zzin-im, s lehna akked ṣṣeḥḥa, wa ad rekɛeɣ deg akal-im, s yisem win yeɛzizen, subḥan Rebbi Rebbi kem-iɛuzzen, isem-im deg yiles yewzen, ma akka mennan-t yemdanen. Ad k-yeɛfu Rebbi, yesseɣzi leɛmer-ik, ncallah. Ccix Ɛebdelḥafiḍ, awal-inek n taggara di Tirga Ufennan. Wellah, ara kwen-d-iniɣ, vraiment, ass-ayini, ass-nni ass i d-luleɣ ɣer ddunit nekkini, pour la première fois. Ncallah, yeɛni, ad k-nesṛeggem, d akken ad k-nexdem tadwilt spéciale i keččini, ncallah, ya Rebbi, i keččini, ncallah. Ccix Ɛebdelḥafiḍ. Puisque daɣen, syin ad d-neɛreḍ Yasin Zwawi. Ncallah, ncallah, nekki tura, akka ass-ayi, je me sens شوية un peu fatigué puisque alors une intervention chirurgicale d'un goitre plongeant. Alors que ça, le goitre plongeant. Donc même la voix شوية, ad k-yefk Rebbi ṣṣeḥḥa n tzemmurt, ncallah. Ɛelmen les collègues, non? Mais wellah, ɣur-i ajdid, xdem, atan, cennuɣ s cceɛbi, cennuɣ s teqbaylit, mais l'occasion ur sɛiɣ ara. Atan nefka-k ttiɛad gar merra widak i ɣ-d-yettwalin, ad k-nexdem tadwilt beddemma, Ccix Ɛebdelḥafiḍ. Ncallah, ya Rebbi, wa d-ilin, ncallah. Asma ad teḥluḍ akken ilaq, ad k-id-nawi ar ɣur-neɣ. Ncallah, ya Rebbi, ncallah. Wa kwen-d-iniɣ awal aneggar, يعطيكم الصحة. Wa d-iniɣ يعطيهم الصحة i l'équipe technique ay yessehṛen did-neɣ. Vraiment, je rends hommage daɛni l'équipe ay kemmi daɛni Swayla. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yesseɣzi leɛmer-ik, ncallah. Ncallah mazal tirga-inek ad ḍulent. Akka. Ccix Yasin Zwawi. Ayen i kum-d-nniɣ drus. Nefreḥ aṭas imi telliḍ yid-neɣ. Tanemmirt tameqqrant, voilà, je suis ému, yeɛni ayen i kum-d-nniɣ drus, yeɛni terrem-iyi-d tajmilt, ad ken-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i kemmi a Suhila, i la réalisateur, Anis Ḥeǧǧuǧ, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant, i Suhila daɣen Ḥasiba, i yellan deg la régie, ad s-iniɣ ixeddam dikkel, surtout l'équipe-ayi, ẓriɣ amek ttneɛtaben, vraiment chapeau bas, wik i yellan deffir lemri. D wid i ɣ-d-ittwalin, ncallah, yeɛni, ad ilin, nusa-d xfif fell-asen, yeɛni, ncallah ad tili tadwilt-ayi d tin ad sen-iɛeǧben. Nettmenni-as i tedwilt-ayi, d tin ara d-iɛicen, d tin ara d-ibeyynen, justement, yeɛni, يعطيكم الصحة, txemmem i wakken les jeunes talents-ini, xaṭer akken i nɛedda akken nekkni d ilemẓi, Waḥi Crif Mɛemmri, nebda akka-yini. Donc, يعطيكم الصحة, mliḥ, mliḥ. Ncallah d tadwilt tin ad iɛacen, yeɛni, aṭas, tin ad d-isbeyynen lfen n teqbaylit s umata. Ad d-iniɣ i l'orchestre daɣen, yeɛni, ad sen-iniɣ يعطيكم الصحة mliḥ, mliḥ. Ar tufat, ncallah. Bonus. Tanemmirt tameqqrant, anɛam. يعطيهم الصحة l'orchestre, vraiment c'est formidable. يعطيكم الصحة. يعطيكم الصحة. Les maestros n Tirga Ufennan ɣef lmendad-ines, Ccix Salem Kerrouche. Tanemmirt tameqqrant. Nugem-d aṭas di tmussni-nwen. Kum iɛic Rebbi, يعطيكم الصحة. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant merra i terbaɛt tatiqanit daɣen i d-iqedcen yid-neɣ tameddit-agi, lkar HD1, yakk d sonoriste-nneɣ, mebla ma ttuɣ Ṭawes Ɣub Kabil i d-iselsen di tedwilt n Tirga Ufennan di Tizi Raced. Ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i terbaɛt n Tirga Ufennan i d-iqedcen yid-wen i tmeddit-agi, smeḥt-iyi taɣect-iw, ass-a tedda d cceɛbi. Tanemmirt i terbaɛt n Tirga Ufennan i d-iqedcen yid-wen ɣef lmendad-ines Ḥasiba Buɛli, yakk d Racda la script-nneɣ, l'assistant réalisateur Sid Ali, mebla ma ttuɣ le maestro n Tirga Ufennan Muḥemmed Anis Ḥeǧǧuǧa. Ǧǧiɣ-ken di lehna, lxir, u msawa ɛla xir. Tirga ufennan, d acu yettfekkir? Tirga ufennan, d acu yettfekkir? D ṣṣut ḥnin si ttekksen lḥir. Ur yeggan uḍan yettnus yettweṭṭir. Aqerru yeɛmer s lhawa dima.